Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, ɣer tedwilt akini, tadwilt-nneɣ, tadwilt iswi n JSK, tadwilt Asawaḍ Yelli, tadwilt Micro Ouvert. Surfet-iyi, yeḍran-aɣ-id un problème technique, ur tlaḥ ara niqal le son. Ur ẓriɣ ara tura, ad t-nvérifier ma yella tura le son il est bon. Salim neɣ abɛaḍ nniḍen ma yezmer ad aɣ-d-yini ma yella le son ileḥḥu akken iwata tikkelt akini. Sya ad d-rregliɣ le son, il est très bien. Ba, tanemmirt, tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ, malgré la concurrence, walaɣ-ken vous êtes fidèles à l'émission. Voilà, donc, ass-akini, ad nuɣal imahat, ad nuɣal ɣef wawal akini, amǧaddal akini, neɣ amgarad i s-qqaren wiyiḍ gar Crif Mellal akked Franck Dumas, ɣef wamek i iruḥ Franck Dumas, lqima n Franck Dumas gar les supporters, d ayen yeǧǧan akini akkit yettabaɛ-d wawal. Franck Dumas iḍelli di Lheddaf yewwi-d awal, neɣ iḍelli neɣ s iḍelli, yewwi-d awal di Lheddaf, yessefhem-d amek i yettaxer, amek i iruḥ di la JSK. Donc, bla ccek yenna-d awalen ufi ur nebni ara, ur ten-neẓra ara akken t-id-yenna Franck Dumas. D acu kan, bla ccek, akini aṭas n wid i yemsebɣiyen n la JSK neɣ les supporters n la JSK, ur sen-iɛǧeb ara lḥal amek i iruḥ Franck Dumas. Ɣef wayakini ad d-nawi ass-akini, ma tebɣam, di tedwilt-akini, surfet-aɣ kan imi d-nebda l'émission akini nesya déjà uqbel iruḥ le son, tura yeqqel-d le son, donc ad nexdem tadwilt-nneɣ, ma tebɣam ad d-tekkim, xas tella la concurrence, akka, di lweqt akini, Crif Mellal yettawi-d awal di Berbère Télévision, bla ccek ad d-yuɣal ɣef wayen i d-yenna Franck Dumas di Lheddaf, anda yenna-d, yessefhem-d amek i yettaxer, yessaweḍ am i d-yenna Franck Dumas, ttaxreɣ, asmi ttaxreɣ d tameṭṭut-is i s-id-yennan tu es viré, u yenna-yak iqerḥ-iyi lḥal s waṭas, imi s tilifun i d-yettwaxebber, wi t-ixebbren belli dayen ad ḥebsen leqdic lwaḥid di la JSK. Aṭas n wawal i d-yewwi nniḍen, yenna-yak nekkini qebleɣ ayen d-yenna le président, yenna-yak ilaq ad nawi la coupe, ad nawi le championnat, ad nawi la Ligue des champions. Ur s-yerra ara, il est là, yenna-yak nekk je suis un professionnel, donc ad xedmeɣ akken yebɣa le président, yenna-yak ma yestaxer-iyi le patron, yestaxer-iyi, je suis un professionnel, ad ruḥeɣ ad qelbeɣ anda nniḍen. D acu, les règles, il faut les respecter. Yewwet-d i Crif Mellal, yessaweḍ am i d-yenna yeskiddib. U tis snat yenna-d belli d ṣṣeḥ Crif Mellal, c'est un supporter extraordinaire pour la JSK. Meɛna, bon, dinna extraordinaire, mačči d awal-agi, yenna-d c'est un supporter iǧehden mliḥ pour la JSK. Yenna-yak meɛna ur yessin ara, ur yessin walu di lfutbol. Voilà, yeqqel-d ɣef temsalt Ben Ɛelǧiya d Buxencuc, yenna-yak nekkini ur sɛiɣ ara awal deg-s, mačči d nekk i ten-yestaxren. Yenna-d, yeɛni, yessaweḍ, yenna-d belli deg ma yella Crif Mellal di la JSK, ur d-ttuɣaleɣ ara ɣur-s, jamais ad d-uɣaleɣ ɣur-s, akken t-id-yenna. Yenna-d diɣenni belli yebɣa ad yetransférer cetti ɣer terbaɛt n Fransa umi qqaren Metz. Yenna-yak yernu sɛiɣ win ssneɣ dinna yemma-s, sti ad yerzu ar dinna cti, au lieu ad iruḥ ɣer Tunes. Icekkeṛ-d aṭas Mqidec, yenna-d belli d yiwen uleɛɛab i yuẓen ar zdat s waṭas, il a progressé deg useggas-akini iɛeddan. Voilà, donc, grosso modo, d wakini, yenna-d diɣenni Mellal, yenna-yi-d belli il est négatif, il n'était pas positif, wayakini imahat d ayen i t-iqerḥen ula d netta. Yenna-yak, bon, umbeɛd iruḥ tura, akken teẓram, Franck Dumas, atan di, amek i s-qqaren, di le Cap Bordj Bou Arreridj, atan yessali-t-id, yessali-d tarbaɛt akini. Donc, mulem asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim akkit ɣef wayakini, ad d-tinim ṛṛay-nwen, mebla ajraḥ, ad ijreḥ yiwen wayeḍ, neɣ imi ara d-tawim awal, inwet-d deg wacu i yesɛa lḥeqq Crif Mellal, deg wacu i yeɣleḍ imahat Crif Mellal i temsalt akini n Franck Dumas, parce que fell-as i ara d-nawi deg yiḍ-agi, ma tebɣam ad d-nawi. Donc, d wagi, ttṛajuɣ ma tessawlem-d, ad awen-id-nsel. Azul, azul, anwi d-yessawalen? Atan yecɛel, arju, ad-isiwel, mbeɛd ad. Donc, voilà. Est-ce que Franck Dumas iqenneɛ-iken imi i teslam, imi teslam di même YouTube, signalin-iyi-d votre connexion est instable, ass-akini, ncallah kan akka, ha, azul. Ɛeslama, Dda Muḥend. Ala, awalen. Oui, Dda Muḥend. Complètement, mais il est instable. Voilà. Maɛlic. Voilà. Bɣiɣ kan ad d-awiɣ awal a Dda Muḥend, ay din, nesḥissif mliḥ, mliḥ i wayen iḍerrun akka. Oui. Di les plateaux n les télévisions-agi n tmurt-nneɣ. Oui, oui. D ayen yessewhamen nekkini. Wallah. Bac ad ak-d-iniɣ a Dda Muḥend, leɛmer ẓriɣ akk timura n ddunit. Ḥaca di tmurt-nneɣ i d-ttruḥ. Parce que ad twaliḍ dagi di l'Europe, di Fransa, neɣ di l'Allemagne, jamais nwali un président de club iruḥ-d ɣer télévision, ad d-yini akka neɣ akka. Oui, oui. Donc, nekkni, normalement, a Dda Muḥend, nesɛa un porte-parole. Un porte-parole, déjà, isem-nni, il porte la parole du club. Donc, absolument, normalement, oui, oui, ara yeskelfen. Donc, asmi ara kul yiwen ad yettṣuti f le rôle n wayeḍ, yewɛer bac akken ad d-iban ṣṣeḥ si lekdeb neɣ lekdeb si ṣṣeḥ. Donc, akken qqaren, Dumas-agi, ur neẓri ara ma d tidet akk i d-iqqar, Mellal ur neẓri ara ma d tidet akk i d-iqqar. Oui. Donc, ur nezmir ara, mi ara yili ur neḥḍir ara di lmejmaɛ, ur nezmir ara ad neḥḍer anwa i iṣeḥḥan, anwa i yeskiddiben. Oui, oui. Parce que yenna-yak lemtel n Leqbayel a Dda Muḥend, iqqar-ak, yuker ḥedṛeɣ, yeggul umneɣ. Oui, oui, oui. Donc, lecɣal-agi, on peut pas, amek ay qqaren, ur nezmir ara kan ad neḥkem f yiwen, ilaq ad nẓer d acu yeḍran exactement, bac akken ad d-nini anwa i iheddren ṣṣeḥ, anwa i iheddren. Ɣas ad d-iban kul yiwen, ad d-iban sincère. Oui, oui. Mais la réalité, ḥaca Rebbi i tt-yeẓran. Absolument. Donc, d anesḥissif, parce que nekk acu kan ara reprochiɣ i le président de la JSK, autant que supporter, oui, c'est que lukan yeǧǧa le porte-parole n le club-nneɣ ad ixdem ccɣel-is. C'est ça. Netta ur ihedder ara akk ad ixdem ccɣel-is, ur yettruḥ ni ɣer les télévisions, ɣas ad d-ihder akka de temps en temps, oui, mais le porte-parole ara yettawin la parole, la JSK, d netta i yessnen ad ihder, d netta i iweznen lehdur, d netta i yeẓran ad d-yini, il a de l'expérience, yeẓra amek i tteddunt temsal, yeẓra amek i tetteddu tmurt-nneɣ, mačči d ajdid di lecɣal am tigi. D awal lɛali, d awal lɛali. Parce que Mellal, c'est un nouveau, Mellal d ajdid, Donc tamurt-nneɣ teččur d les mécanismes, lexdeɛ, teččur d la corruption, teččur d les contre-pieds, teččur d tikerkas, d tixidas. Donc mi ara tili d ajdid ur tessint ara le milieu, iwɛer mliḥ mliḥ akken ad tqableḍ izmawen am widak, parce que zemren. Absolument. Donc zemren ad k-id-awin di lqaɛa am ṣbaḥ lxir. D awal lɛali. Parce que nessen-iten widak, ttelɛaben s lɣaci. Le plateau n télévision yettcɛal timest, ad d-yawi yiwen, après ad ilɛeb s wayeḍ, mbeɛd ad d-yanviti wayeḍ, nitni ttawin idrimen, l'audience-nsen tettali, cɛalen timest di les clubs, cɛalen timest gar lɣaci. Lecɣal-agi i ixeddmen a Dda Muḥend, icebba-d Rebbi d cciṭan. Parce que medden ferrun gar medden, nekkni nettacɛal timest, nettawi-d wagi, mbeɛd contre Rebbi n wagi, contre winna, akken xedmen gar Mellal d Siyasi, akken xedmen gar wayeḍ d wayeḍ, ainsi de suite. Mačči akka i yettseggim lfutbul, nekk icebba-d Rebbi, kul yiwen ad ixdem axeddim-is. Le président, il doit faire son travail, ad d-yawi lfinance, essayer de comprendre ce qui se passe dans son club. Le porte-parole, d netta ara iheddren i la presse, d netta ara yettprésentin tout. Les joueurs ad xedmen sur le terrain, l'entraîneur sur le terrain. Et puis c'est tout. Absolument. Madam urɛad nencadri akk lecɣal-agi, et toujours ad yili uxaluḍ, toujours ad ilint les polémiques, toujours ad ilint tmeskukal-agi, tigad-agi ur ttavansint ara. D awal lɛali. Yernu ur tent-neḥwaǧ ara a Dda Muḥend. Parce que nekkni s Leqbayel, ilaq ad nili, niveau-nneɣ ad yali mliḥ. Parce que mi ara nettṣubbu ɣer lecɣal am tigad-agi, ur nettavansi ara, la JSK nḥemmel-itt, nekkni nebɣa ad tavansi, ur nebɣi ara ad nesmuzgut i lecɣal am tigad-agi, ad nettuɣal kan ɣer deffir, ad necɛel timest pour rien. Nekkni neḥwaǧ ad navansi, ur ɣ-tewqiɛ ara di Franck Dumas, ur ɣ-tewqiɛ ara deg winat. Nekkni nebɣa ad nebnu club-nneɣ. Point final. D awal lɛali. D awal lɛali. Parce que nekkni, lecɣal-agi a Dda Muḥend, icebba-d Rebbi, ur aɣ-nettavansint ara ɣer zdat. Rnu-d kan lhemm, lhemm-agi neɛya deg-s. Nekkni nebɣa la paix, nebɣa ad ilḥu lklub-nneɣ, nebɣa i wakken ad nesɛu un club vraiment yebnan f tidet. D awal lɛali. Après, lɛebd, après a Dda Muḥend, lɛebd yezmer ad iɣleḍ. Ala Rebbi sebḥanu ur nɣelleḍ ara. Mellal-agi yezmer ad iɣleḍ. Franck Dumas-agi yezmer ad iɣleḍ, n'importe qui. Wacta huwa lɛibad ur ilaq ara ad rnun ad ceɛlen timest. Ilaq, c'est-à-dire ad fehmen tamsalt, ansi d-yekka wi iɣelḍen. I lmusamaḥ karim. Et puis c'est tout. D ṣṣeḥ. Parce que a Dda Muḥend, d ayagi i fehmeɣ timsal. Après, yezmer ɣelḍeɣ, yezmer. Absolument. D awal lɛali. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Samir. Akka a Dda Muḥend. Aya. Akka ɛin Rebbi a Dda Muḥend ccɣel-ik. Ad s-nini i les supporters-nneɣ s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel kan. Voilà. Siyit amek ara tefhem anda yella ṣṣeḥ, anda yella lekdeb. Absolument. Qqaren aɣerbal sifet bien comme il faut lehdur, anwa i iṣeḥḥan, anwa ur nṣeḥḥa ara. Après, tḥekmem f lɣaci. Absolument. Voilà. Oui, oui. D awal lɛali. Tanemmirt-ik a Samir. Akka ɛin Rebbi, bqa ɛla xir. Ajmaɛin. Ruḥ, Allah yessahel. Ruḥ. Ruḥ i lehna. Voilà. Allah yessalem-ik a Dda Muḥend. Akka ɛin Rebbi. Saɛid ajmaɛin. Tanemmirt-ik i Samir, i d-isawlen di Fransa. Nettkemmil, tzemrem ad d-tessiwlem. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef Voltaire, Voltaire i d-isawlen. Azul, lɛeslama. Voltaire i k-qqaren? Lɛeslama. Ça va, lḥemdullah. Le profil-inek walaɣ Voltaire. Efk-aɣ-d isem nniḍen. Ǧamal di Fransa, Paris. Ǧamal di Fransa, di Lpari. Lɛeslama-k a Ǧamal. Ça va? Ça va, ça va, ça va. Ah, ben, lḥemdullah. Ça va? Aql-aɣ avec iɣeblan akini i tekcem diɣenni la JSK, avec la confrontation aki par média interposée gar Crif Mellal akked Franck Dumas. D acu i tettwaliḍ deg-s keččini? Exactement. Ah, j'étais, enfin, depuis, ma cfiɣ fell-i. Depuis anebdu-nni, deg wasmi iruḥ, enfin, toute la saison, iɛawed akk winna, je savais il y a quelque chose qui louche. Le président. Ah, je me tiens toujours, je sais que ulac, ulac, il fera rien du tout en plus. Il est en train de gagner le temps gauche à droite, je sais pas moi, qu'est-ce qu'il fait. Yattaki akk lɛibad en justice, yennuɣ akked lɛibad, il arrête pas, à un moment donné, yattaki les supporters, umbeɛd yarectifi mi s-nnan acu theddreḍ, bon, yewxer akken cwiya. Voilà, je sais pas, JSK méritait des présidents akkagi, c'est mal au cœur. Yeɛni déçu keččini par Crif Mellal. Malgré ayen yexdem, niqal immobilise akk ddeɛwa, umbeɛd tura il a déçu di ṛṛay-ik keččini. Exactement. Il m'a déçu. Ça veut dire, teḍra-yas am uyaziḍ n uḥebsi. Yella itesseg irden, ixebbeḍ akk s iḍarren-is, armi d-isuri ayen ur ilaq ara d-isuri. Ara amek i s-teḍra i Crif Mellal. Ça veut dire, meẓẓi, il est venu acharné i lehdur, umbeɛd yufa-d, teḍra-yas, yeṭṭef un genre de, un truc psychologique. Iwala akken les supporters ddan yid-s, iwala akken merra, dɣa teḍra-yas amzun akken, voilà. Iḍarren-is mačči lqayen yeǧǧa, yessuyen d asawen, dɣa après tḍewwer fell-as. Tḍewwer, après ikumaṣi yekcem i lekdeb, yekcem deg winnat, yekcem di les fausses promesses, ttwaliɣ-t sincèrement, c'est comme win iɛeddan. Voilà. Win iɛeddan au moins yewwi-d ayen d-yewwi. Rebbi yewwi-d les titres, yewwi kullec, yeǧǧa. Ma d wagi, même pas aseggas, kter-is. Imi tura, alors, il faut pas, ouais. I tura, d acu les conséquences i izemren ad ḍrunt akkagi, puisque aṭas tura i d-yekkaten deg-s, xas llan wid yeqqaren mazal, il peut, à la place n Mellal, ad ubriɣ le capital. Ad ǧǧeɣ amkan-iw ad ruḥeɣ. Au moins ad yexdem une action akka am takini. Voilà. Ah, il n'est pas fait pour être président. Yeqqim kan d supporter, un président ilaq-as kullec, ilaq ad yessen ad yehder, ilaq ad, voilà, parce que ur ẓriɣ ara. Ini-yi-d kan, amer ak poser la question. Ad k-iniɣ, est-ce que Crif Mellal, tudduklin i s-dduklen, aṭas n yexṣimen i yesɛa, ama daki, ama anda nniḍen, neɣ d netta i ten-iprovokin bac dduklen-as-id? Ulac wi s-d-idduklen. Sérieusement, il est comme ça. Ulac akk win yellan contre-is, ulac wi s-d-ixeddmen les complots, rien du tout. Xedmen-as les matchs-nni iɛeddan akk merra, wasmi d-nebda championnat algérien, sɛun akkagi nat. Ttareportin les matchs, sɛaden les clubs, et tout, les caméras, sans passer. Netta yewweḍ-d, hop, yeqqar-as mačči akken. Rnu pour faire ayen yeqqar akken, dduklen-iyi-d, ulac win s-idduklen. Netta kan ur yezmir ara, il peut pas. Il s'imagine, il a, yesɛa les supporters ar idis-is. C'est vrai, il a une masse populaire ar idis-is. Amer yeṭṭif, ama ur yekcim ara deg winnat. Xaṭer iwala kan yejmeɛ-d akk les supporters, ad s-yeddu di lebɣi, ad yexdem une équipe, ad yeḥḍer ṣṣeḥ, ad s-yini ur sɛiɣ ara idrimen, ttekleɣ ɣef flan, ad ten-wwint ar lḥebs, ttekleɣ ɣef wagi tura, xeẓret amek ara nexdem, ad yini ṣṣeḥ. Mačči ad yettuɣal ad aɣ-yestribli les 18, ad ɣ-yettawi contre-pied, ad d-awiɣ waya, atan ayen d-yehder tura Dduma. Ma d ṣṣeḥ ayen d-yehder Dduma, ur walaɣ ara akk asupporter ad s-ikcem laẓ. Neɣ ur walaɣ ara, netta déjà ilaq ad isetḥi, ad idémissionner, ad iruḥ. C'est-à-dire ad t-sḍelmen akkit, wid ara yamnen Duma, ad t-sḍelmen. Nekk acu akken, nekk, bon, akken walaɣ akken d-ihedder Duma, wala ur terra tmara ad d-iskiddeb. Déjà, ass-nni, ass-nni akken, un contrat, xedmen-as un contrat akken ur d-ihedder ara la télévision, les réseaux sociaux, di lɛib. Tura acu ad d-ihder Mellal? Wwin-t-id ar Nahar, wala d séquence akken Nahar, yenna-yas ad ruḥeɣ en justice. Yettaki tout le monde en justice. Aseggas yettaki akk lɛibad en justice, yettaki les supporters en justice, yettaki le président, ex-président en justice, yettaki Nahar en justice, yettaki akk le monde entier en justice. Et alors, netta kan d le fautif. En plus, je suis certain, sûr, ayen d-ihḍer akk Dumas, c'est la vérité. Kečč tḍelmeḍ Crif Mellal, xlaṣ. Ah oui, officiel. Mliḥ. Mais ini-yi-d kan, ur yesɛi ara balak les circonstances atténuantes? Mačči d ayen, netta amek i akken i tura, yeqqar-as, iruḥ-d kan yesrek, yefka l'idée, akka, ça y est, il a le pouvoir. Non, tewwiḍ-d idrimen, tettɛiḍ, txedmeḍ akken tagi merra. Tessekreḍ ɣef urgaz, il faut dire ce qu'il y a, yettkel ɣef urgaz, yettkel ɣef Rebrab, di lḥebs. Après, c'est une question de pinte lḥebs par rapport à JSK, par rapport, je sais pas. Ilaq ad d-yini, voilà, yellan. Nekk ttekleɣ ɣef aya, ttekleɣ ɣef aya, xẓer tura amek ara nexdem. Les supporters après, ils vont voir. Mačči ad nettawi ḥawla, ad xedmeɣ aya, ad xedmeɣ aya, ad xedmeɣ aya, ad xedmeɣ aya. Rnu le problème, ur yeǧǧi ara l'équipe tranquille. Ḥamrun, c'est le meilleur actuel, yebɣa ad t-yezzenz deg unebdu, yebɣa ad iruḥ. Akked wa, imagine. Après, est-ce qu'il dit, ad xedmeɣ aya, ad awiɣ aya, l'équipe teǧhed, l'équipe tesɛa deux équipes. Acu tesɛiḍ akka deux équipes, tesɛa deux équipes, une équipe ur tesɛiḍ ara. Oui. I tura les conséquences ɣef l'équipe. Zemrent ad ilint des conséquences, ayen ataki le conflit-agi ouvert du Madunat? C'est normal, tura déjà les joueurs, ima sren akk kamera. Ṣaḥi. Af acu i yexdem akk kamera. Il a raison. Amek ad yettadda le plateau de télévision, c'est comme ça, un gardien de 19 ans, j'ai pas besoin de donner 200 millions, le gardien. Ça veut dire quoi? Oui, oui. Eh oui, ça veut dire on est là, c'est du pion. Ad teǧǧeḍ akkagi, ad d-tawiḍ wiyaḍ, ad tḍeggreḍ wiyaḍ, ad tesɛeḍ baṭel. Ah non, c'est les équipes au monde entier. Bɣan ad xedmen l'équipe, efk idrimen, neɣ de bons joueurs, sinon rien. Oui, oui. Sinon, ur qqar ara kada. Oui. Ah non. La Mellal, di tazwara-nni, je te jure, asmi yella Ḥnac, déjà, je suis toujours contre Ḥnac, ad iruḥ ɣef la gestion, les derniers temps. Oui, oui. Iruḥ-d Mellal, ḥaca wagi yellan. Ad iruḥ la, pour l'instant, yeqqar-as, acu n suivi. Mara nsoutenir-it, aya, Mellal, déjà, même igad d-ikkaten deg saison, nettnaɣ-it. Oui, oui. Daxel, daxel, finalement, ɣzan da yeṣṣer. La ktar. Oui, oui. La ktar, déjà, atan, Talḥas iruḥ, wayeḍ akken, wayeḍ akken. Llan igad iruḥen déjà, mercato-yagi. Llan igad, imar iserreḥ. Oui, oui. Alors, ad d-yawi, Mais ça va être difficile. Oui, oui. Ah, c'est très difficile parce que c'est pas un homme qu'il faut à la JSK, c'est faux. C'est pas un homme qui, il faut quelqu'un d'autre. Oui, oui. Akka, il est là, pour l'instant. Yesserwet, yesserwet, yekkat, gauche à droite, ta, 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 y a rien. Il faut quelqu'un d'autre. Oui. Ahat mačči d wagi, c'est la JSK, il faut quelqu'un d'autre, bien posé, bien structuré, bien net, Oui, oui. Absolument. Yezwar, ɛibad ttrekruti les grands joueurs, ttrekruti Oui. sur les dirigeants dinna. Non. Eh oui, la, dagi kan twaliḍ, lɛebd, ma tḍelbeḍ quelqu'un, amennad, ad d-iruḥ, akken ur tettruḥu ara. Aki, ça y est, wayeḍ, c'est des gens yettwalin, yeẓran, yal concret, c'est normal ur ttruḥun ara. Eh oui. Oui. C'est logique. Dumas iruḥ-d à l'époque, yeẓra ara, c'est une expérience pour lui. Voilà, oui. Après, la wiyaḍ ad ruḥen ɣef idrimen, ils s'en foutent, ils sont là, ils sont payés, ils sont salaire ensemble. Mais on a Mennad, neɣ Mṣaybi, yesɛa l'image obligée qu'il va se, xas ad iruḥ toujours, yesɛa yemma-tni, c'est pour ça qu'ils ont refusé de venir. Tanemmirt-ik a Ǧamal, llan wid ara d-issiwlen nniḍen, ahat ad d-awin awal. De toute façon, ẓer amek la xaṭer. Je souhaite vraiment ad yuɣal à la raison. Ad yubir le capital. Akka, baba le capital, ad ruḥen igad ad s-ṭṭfen, netta ad ten-iɛiwen, neɣ ad isers, Oui. Ad irécupérer idrimen-is, ad iruḥ tranquille. Voilà ce qu'il faut. Absolument. Tanemmirt-ik a Ǧamal. Merci beaucoup. Tanemmirt, ṣaḥit. Ay, Allah yesɛed. Merci. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini, srid seg Tizi Wezzu. Xlifa, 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 lɛeslama-k. Mselxir a Mu. Lɛeslama-k a Xlifa, amek i tettiliḍ? Wallah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Lḥemdullah. Ansa tessawaleḍ a Xlifa? Ur fehmeɣ ara. Nniɣ-ak ansa tessawaleḍ? Si Bruxelles. Bruxelles, lɛeslama-k. Allah yesselmek a Mu. Mebruk fell-awen la garde, atan truḥ di Marikan ar dinna ɣur-wen tura. Merzegna. Awen tḥesb idrimen. Nekk uriɣ-ak-in un petit message akkenni. Walaɣ-t, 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 walaɣ-t. Oui, oui, walaɣ-t le message. Teẓriḍ, wellah ar ass-agi ad ak-d-awiɣ yiwen lemtel, qqaren s taɛrabt. Ruḥ. Inna-yak, wellah ar d yiwen umɣar i yi-t-innan yiwwas, ṭṭfeɣ deg uqerru. Wallah. Inna-yi-d yiwwas, inna-yi-d, اللي يخلط ويصفي، تبارك الله في خلاطو. Amek? اللي يخلص يصفي؟ اللي يخلط ويصفي، تبارك الله في خلاطو. Oui, oui, d acu lmeɛna-s? اللي يخلط يغلط، ما تبطاش تسمع بعياطو. Ah, d'accord, d'accord. Ilaq ad yi-t-id-tketbeḍ bac ad fehmeɣ mliḥ. Iṣeffi, d winna, hana ixelleḍ di leṣlaḥ. Oui, oui. Winna la yettxelliḍen ijelleḍ, yiwwas ad tesleḍ la yettsuɣu. Oui, oui, oui. Akken nekkini asmi walaɣ di nnehar, dɣa din i fehmeɣ yeqqers ucekkar-is d aya, akken. Wallah. D acu akken a Mu, wallah lɛaḍim, ad yini bnadem kan, ad ya Rebbi di leɛnaya-k ad tsellek aseggas-a, u ad tsellek tamurt-nneɣ, la JSK, c'est en deuxième position. Absolument. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Et puis voilà, voilà, wallah lɛaḍim, ma taxeṣṣart ad as-tɛeyyeḍ, et puis voilà. Quand on est limité, on est limité a Mu. Il faut pas cacher le voile, comme on dit. Il faut le dévoiler. Il est limité. D ayen i tmussni-s. Yexdem ayen yezmer pendant une période, isellek la JSK, on peut dire ça. Isellek-itt bac ad yesseɣḍel, ad tuɣal ar din. Tura, c'est-à-dire, il va prendre conscience, soit il fait amende. Du capital, d ayen ay iselken la JSK. Akken ma ur tt-isellek ara usupporter, ulac wa tt-iselken a Mu. Donc, ilaq ad yefteḥ le capital au moins comme une action phare ines. Et voilà, ma yefteḥ le capital, kul yiwen ad d-yawi s wacu i yezmer, akken on peut sauver ce qui reste à sauver a Mu. Absolument. Oui. Atan lmerkato, aṭas ad as-iruḥen, Ṣaleḥ-nni, dayen, winna, ɣas atnayes, tsemma, Ṣaleḥ a commencé, puis karma neggra-d, axxam yefreɣ, voilà. D ṣṣeḥ. Wala. D acu akken a Mu, gad Rebbi, ad yefk Rebbi leṣlaḥ. Ad yefk Rebbi leṣlaḥ d aya. Voilà. Tanemmirt-ik. Merci, merci mi d-tessawleḍ a Xlifa. Merci à toi de m'avoir écouté. Saḥit. Aya, au plaisir. Saḥit i yimsefliden. Saḥa, merci beaucoup. Ruḥ d wayeḍ, ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt i Xlifa, ad taweḍ ɣur-wen, ma yella wara d-yawin awal, voilà. Azul, azul, anwi d-yessawalen? Azul fell-ak, a Dda Muḥend, Yuba. Yuba, lɛeslama-k a Yuba, ça va? Ça va, Dda Muḥend, i keččini, ça va? Aql-aɣ avec la connexion, tiswiɛin tqaɛet, tiswiɛin diri-tt, tiswiɛin terwi-yaɣ akk. Ad d-yefk Rebbi lehna. En plus, les problèmes, akka tettwaliḍ, ayen tamsalt-agi n Crif Mellal, Franck Dumas, umbeɛd les supporters, iɣaḍ-iten lḥal, ur ten-iɣaḍ ara, ça dépend. Kul yiwen la position-ines, bḍan yimdanen, c'est mauvais. Voilà. A Dda Muḥend, a Dda Muḥend, le problème-agi, c'est pas un problème, a Dda Muḥend. Ilaq ad ǧǧen argaz ad yexdem. Atan nesɛa la Coupe d'Afrique, on est qualifié, l'équipe, il va bien. Nesɛa, isem-is, j'ai oublié quoi, isem-is, les sponsors. On a tout ce qu'il faut, a Dda Muḥend. Et pourquoi xeddmen, pourquoi bɣan ad xedmen les problèmes? Wigi i k-yeqqaren Mellal, Mellal. Ttun ɛni 25 ans, l'ancien, fiḥel ma mudreɣ-d isem, ttun. Ils ont oublié. Zik tzemreḍ ad d-thedreḍ ɛni. Ur d-thedreḍ ara, Dda Muḥend. Non, le problème, tura, qui se pose, c'est que depuis un certain temps, les défaites akini yeḍran, les faits akini, les sanctions i d-yeɣlin ɣef la JSK, est-ce que c'est lié à la gestion n Crif Mellal neɣ xaṭi? Amek i tettwaliḍ kečči? Ya Dda Muḥend, parce que txewwif. Mellal, ini-asent-id déjà di la télévision, ini-asent-id, c'est-à-dire, tout l'entourage ukud ixeddem, ḥaca l'équipe nationale i t-yesɛan. C'est une entreprise i yesɛa Mellal. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Il est jeune, a Dda Muḥend. Il faut qu'il le laisse tranquille ad yexdem. La JSK, il est très, très bien. Il a des projets. Il y a, isem-is, Rabrab, il est en prison, il est sous meskin. Bien sûr, pour faire, a Dda Muḥend, un centre de formation, mačči un milliard, c'est des milliards, a Dda Muḥend. Mais s yiman-iw, a Dda Muḥend, semmeḥ-iyi kan, ma sɛiɣ idrimen, ur ten-ddeggireɣ ara i le centre de formation, mačči iman-iw. Ilaq ad fehmen, a Dda Muḥend, wigad meqqer uxenfuc-nsen, heddren, Mellal, iruḥ kečč. D awal lɛali, d ṣṣeḥ. Non, mais semmeḥ-iyi kan, taki poser-d la question akini la dernière fois. Est-ce que tura, ma yella Mass Rebrab akka i lḥala i yella, ur s-nettmenni ara, nettmenni, ncallah, ad as-id-serrḥen, ad telḥu la justice de telle façon ur tḍellem ara, u ad yuɣal. Mais ma yella tṭewwel taluft n Rebrab, est-ce que le centre de formation d ayen ad tettuḍ? Mačči ad tqellbeḍ d'autres partenaires, peut-être i d wi ara tebnuḍ le centre de formation akini? Ad tesrajuḍ arma yeffeɣ-d Rebrab bac ad txedmeḍ centre de formation? Ad tqellbeḍ d'autres partenaires neɣ xaṭi? Eh, je suis d'accord avec toi, mais a Dda Muḥend, ulac wa d-iruḥen ad k-investir. Ulac, c'est rare, a Dda Muḥend. C'est pas possible. Ilaq ad tekksem di lmux-nwen. Ulac wa yefken idrimen baṭel. Ilaq ad tixxan i wawal-agi, a Dda Muḥend. Ulac, ulac. Atan tura ad yili l'ouverture du capital. On verra wa d-iruḥen. Ḥaca widak yettqaliben kan les casse-croûtes i icewwlen JSK. JSK atan ɛussen-tt irkelli, l'équipe, il est entouré des loups, a Dda Muḥend. Ilaq msakit Leqbayel d nniyat. Segmi d-kkan d nniyat, a Dda Muḥend. Sɛan yiwet tikkelt JSK, bɣan ad ččen. Bɣan ad ččen Mellal-agi. Il est jeune, ǧǧet-t tranquille, atan ɛibud. Acḥal di leɛmer, c'est un grand monsieur, ay yettɛassa. Yeẓra tout ce qui se passe di la JSK. Wigad-agi i k-yeqqar Mellal, Mellal. Arwaḥ ad teṭṭfeḍ, ihi, arwaḥ ad teṭṭfeḍ JSK. Anda llant terkaḥin-agi yellan di Leqbayel, a Dda Muḥend. Ma d axenfuc, sɛan axenfuc i sɛan. C'est tout. Atan ad yili l'ouverture, tu vas voir wa ad iruḥen. Ulac wa ad iruḥen. Ad k-id-iniɣ a Dda Muḥend. Atan s wass-agi cfu i wawal-iw, jmaɛ liman dayzem, ma yiwen ma iruḥ-d. Nwala s yella wa k-yefken idrimen, i k-yefken JSK idrimen. Ṭebbeq, ṭebgiriri, ṭebgiriri. Nekk s yiman-iw, ma sɛiɣ idrimen, je donne pas à la JSK. Moi, je suis franc avec toi. Je peux rentrer, j'achète un ticket pour rentrer, pour aider la JSK. Mais pour donner de l'argent, des milliards à construire, et à jamais de la vie, hein. À sincèrement. Mais nekkini, je suis franc. Mais Mellal, il faut qu'ad ǧǧen tranquille ad ixdem meskin. Tixert-as meskin, yečča tiyita, yečča aqerruy-is, yeǧǧa arraw-is. Arǧu, atan ad yili l'ouverture de capital ad twaliḍ ihi. Personne ur d-yettruḥ ara. Je te jure, a Dda Muḥend, il y a personne. Allô? Ad nwali, oui, oui, selleɣ-ak-in, selleɣ-ak-in, ad nwali tura. Il y a personne, a Dda Muḥend, personne. Leqbayel-nneɣ ḥaca axenfuc. Yernu tessneḍ-ten keččini, d argaz, tesɛiḍ l'expérience, t'as d'expérience, d ajournaliste keččini. D axenfuc i sɛan, c'est tout. Ad k-id-iniɣ, yernu teẓriḍ awal-agi. C'est des saboteurs. La majorité deg-sen, c'est des saboteurs, a Dda Muḥend. Mačči akk, mačči akk, mačči akk. Il y a toujours des gens sincères, yebɣan ad xedmen, yebɣan ad Acu, a Dda Muḥend? Il y a toujours des gens honnêtes, des gens sincères qui voudraient aider, hein, il faut pas, ur ilaq ara ad tt-negzem complètement, neɣ xaṭi. Mais dans la société nationale, même point national, la société nationale, c'est une catastrophe, a Dda Muḥend. Tu peux pas contrôler la société nationale, d nettat ara d-yawin wid i sen-yehwan. Awen ṣubben JSK, akken i s-teḍra i Muludiya. Muludiya wi tt-iṣubben? Sonatrach i tt-iṣubben. Tura sɛan les problèmes, tura Mouloudia. Jusqu'à présent, par rapport à la société nationale, lazem ttqaliben les problèmes. Voilà. Tura, lukan lazem tcem la santé, la société, c'est une catastrophique. Ad tṣubben. Voilà. Akidi. Ilaq ad qqimen axenfuc-nsen, ḥaca axenfuc. Hu, hu, hu. Maɛlic, xaṭer, xaṭer, xaṭer. Rebbi teččam aqerru-nwen. Ǧǧiɣ-ak lehna, Dda Muḥend. Tanemmirt-ik. Ǧǧiɣ-ak lehna. La, ruḥ d wayeḍ, ruḥ d wayeḍ ula keččini, ruḥ i lehna. Ṣaḥa. Merci. Anwa ad d-isawalen syakini? Azul, lɛeslama. Ça va? Ça va, lḥemdulillah, labas. Yidir si Toulouse. Anwa? Yidir di Toulouse. Lɛeslama-k a Yidir. Ouais. Ça va? A Yidir, ṣber-iyi kan, yella wi d-isawalen dihin, ad s-iniɣ. Yella wi d-isawalen deg winat diɣen. Ah, ba, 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 tedduklem bezzaf. Zemreɣ ad t-id-iniɣ. Allô? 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 Allô, ṣber-iyi kan dqiqa, i leɛnaya-k. Dqiqa kan. Mačči d aɣbel. Dqiqa, yella wi d-issawlen syakini, ikupi, ikupi waqila. Désolé. Anwa i d-issawlen i leɛnaya-k? D Musa si Le Havre. Musa di Le Havre. Lɛeslama-k a Musa, ça va? Ça va, kečč a Dda Muḥend, labas? Aql-aɣ, lḥemdullah, aql-aɣ cwiya, cwiya. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Acu ara k-d-iniɣ, ur d-neǧǧi akk acu ara d-nini akk. Wallah. Wallah, ma yeǧǧa-d akk acu ara d-nini akk. D acu i k-iqellqen? Seg plateau s plateau, ma lɛibad akk as-qqaren akk ṭṭef aqemmuc-ik, susem, ruḥ lhu d ccɣel-ik, ruḥ ar JSK, ɛawen JSK, xdem ɣef JSK. Ad tettazzaleḍ, acu ara k-d-fken di leɛnaya-k les plateaux n télévision algérienne? Ulac. Akka d-cekkren, hina xedmen lḥaǧa nniḍen, tu vois, mačči d lɛib, d lɛib. Sur 3 jours, ad d-tesnadi des chaînes télévisées comme président d'un club, c'est un manque de respect pour la JSK. Oui. Un manque de respect. Tesɛiḍ un porte-parole, ma ad thedreḍ, ad txedmeḍ une conférence, ad d-tawiḍ akk les journalistes, et puis c'est tout. Mais tzemreḍ ad truḥeḍ s plateau, c'est pas un problème, mais chaque jour, aql-ak d-wwin seg plateau ar wayeḍ, c'est pas normal, hein. Les résultats ttasen ara deg useggas neɣ ɛamayen. Taki ilaq ad tt-nẓer deg lmux-nneɣ, ilaq ad tt-nini. Les résultats ttasen ara, c'est pas possible ad d-asen les résultats. Une société, la société i k-yehwan, isem-is le bénéfice-ines, jamais txedmeḍ deg useggas amenzu neɣ deg wis sin, à partir de 2 ans, 3 ans, 4 ans, ad tili, voilà. Mais amek i k-id-yewwi akkagi, inɛet-agi, cebba Rebbi ulac kan, ad d-iniɣ, C'est mauvais. Ah, mačči, non, mačči i yexdem, nexdem ccɣel-ik, susem uqar, ayɣer ad tefkeḍ akk lesrar la JSK, ad ten-tefkeḍ akk lɛibad ad ten-ẓer. Xdem projet, projet, xdem projet-inek. Yella wasmi twalaḍ keččini, wwin-d isem-is le président, le Paradou, ad sen-d-inin kan xeddaɛ. Jamais. Oui. Ẓran kan belli c'est une société qui ileḥḥun, produit des joueurs. Oui, oui. Ouais, nekkni un projet, un projet, mais jusqu'à maintenant, il n'y a pas de projet, hein. Pas de projet. Un porte-parole qui est disparu, donc, Oui, oui. Celui qui parle à la place du président, je ne sais pas si c'est le contraire, c'est le président qui parle à la place du porte-parole. Oui. Concernant le capital, c'est pas le bon moment bac ad teldiḍ le capital. Sincèrement, c'est pas le bon moment. Ouais. Même si lɛibad ad d-asen bac ad d-yas, 5 jours, c'est annoncé en ouverture du capital. Lɛibad, pour ouvrir le capital au minimum, minimum, 5, 6 mois. Ad annoncé l'ouverture du capital, mačči lɛibad ad préparer, ad jemɛen idrimen, ad jemɛen, c'est Semmeḥ-iyi kan, ah, ikupi. Ruḥ, ruḥ, kemmel awal-ik, kemmel awal-ik. Parce que yella win d-issawlen i Toulouse, ad s-iniɣ ma tṣebreḍ axir ad d-tessiwleḍ s Viber, ssawalen-iyi-d syakini, c'est un vrai problème. Donc, ṣber-iyi kan dqiqa, tuɣal ɣur-k. Ṣber-iyi, tuɣal ɣur-k. Ṣber-iyi. Ok, ok, ilaq ad yuɣal sur les rails, ad yeṭṭef mmi-s. Yesɛa un porte-parole, yesɛa un directeur technique, yesɛa kullec. Ouais. Et ilaq ad ixdem, mačči d tazzla, atan win isem-is lwali, wa yedda ɣ-d-yefk lwali. Tu fais ton travail, tu envoies des courriers, tu te présentes à la wilaya, tu vas voir le wali, mais le wali ma iwala thedreḍ fell-as, amek ad k-yexdem, ad k-yefk. Oui. C'est clair. Oui, oui. Et ouais, qui encore plus, mais qui encore, dagi, après, là, acu ma d l'effectif-ines aseggas-agi, à mon avis, après, je parle pas de, je suis pas un spécialiste du football, machin. L'arrière gauche, je pense qu'il faut qu'il parte, neɣ ad s-d-yaf un autre poste, neɣ le capitaine, il n'est pas fait pour le football, à mon avis. C'est mon avis kan après. Ouais. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Llan wid i d-issawalen, ata yiwen yettraǧu-yaɣ dakini, ad s-nsel, ma tebɣiḍ ad d-ternuḍ awal, ad tṣebreḍ ciṭuḥ. Ayma nfuk ɣur-s, parce que kul yiwen yettraǧu, ssawalen sur l'autre ligne. Ala, ala, kul yiwen ad s-nefk azal-is, ala, kul yiwen ad s-nefk azal-is, ur nettimsut ara. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Aya, beslama. Azul, anwa i d-issawalen syaki? Azul. Azul. Allô, bonsoir. Tettuḍ iman-ik. Azul. Bonsoir. Lɛeslama. Allô. Allô, oui. Heddreɣ yid-k, ilaq ad tesmeḥsis, ur smeḥsis ara ar wanda d-teffeɣ l'image. Ur k-id-selleɣ ara mliḥ, aql-i di Fransa, ssawleɣ-ak-in, ad theddreḍ d yiwen waqila. Anwa i d-issawalen i leɛnaya-k, isem-ik tamezwarut? Isem-iw Ɛmer. Ɛmer, lɛeslama-k a Ɛmer. Ansa d-tessawaleḍ? Ansa d-tessawaleḍ? Waqila di Épinay-sur-Seine, di 93. Lɛeslama-k, ça va? Awa, smeḥsis ar wanda nniḍen, ur smeḥsis ara le retour d'écouteur dihin. Hḍer-aɣ-d d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ. Ǧǧiɣ ɣef l'ordinateur. Ih, mi tesmeḥsiseḍ ar wanda nniḍen. Voilà, amer d-tessawleḍ s Viber i axir. Ssawleɣ s WhatsApp. Ih, WhatsApp i d-tessawleḍ, umbeɛd ikcem-d ticki ad d-ikcem Viber, WhatsApp, ayen yettbluki-yaɣ. Ǧǧiɣ ciṭuḥ ɣef l'ordinateur. Ruḥ, ruḥ, d acu i tebɣiḍ ad ɣ-t-id-tiniḍ ass-akini? Ruḥ, ad taweḍ ɣur-k. Ẓriɣ, ad d-iniɣ, semmeḥ-iyi, aṭas i d-ihedṛen tura. Ǧǧiɣ hedṛeɣ, après répondez-iyi-d, akka. Oui, oui. Yak, aṭas i d-iɛeddan tura, hedṛen. Llan igad yessnen i lfutbol, llan igad ur nessin ara. Ur k-in-sliɣ ara, ur k-in-fhimeɣ ara, wala ma fehmeɣ. Abonné à la chaîne-inek, la chaîne-inu, isem-is. Ur fhimeɣ ara d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ. Siwel-d s Viber bac ad d-yeffeɣ ṣṣut-ik akken ilaq. Abonné à la chaîne-inek. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Merci beaucoup. Tanemmirt-ik, je suis désolé, ur k-in-fehmeɣ ara d acu i d-teqqareḍ. Il vaut mieux siwlet-d s Viber. Siwlet-d s Viber. Voilà. Allô. Azul, azul, anwa i d-issawalen? Azul a Dda Muḥ. Akli si Paris. Akli si Fransa. Ṣber-iyi kan ay Akli, tura ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Ṣber-iyi ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Anwa i d-issawalen dakini? Yidir, Yidir i Toulouse, semmeḥ-iyi. Mais parce que mi ara d-ssiwlen s WhatsApp neɣ Viber, imi ara lliɣ déjà tettkupi, tettkupi, umbeɛd je n'arrive pas ad d-ssaliɣ tilufa dakini. Timacinin. Voilà, amek a Yidir, d acu ara ɣ-id-tiniḍ? Umbeɛd ad d-uɣaleɣ ar Wakli ar dihin. Yerbeḥ. Donc, je voulais juste donner un petit aperçu à la guerre, bah, on peut considérer ça comme une guerre entre Mellal et puis nekkni, on est un petit peu perdu, on a lḥeqq. Kul yiwen ttemlil seg ssebban, ma tesleḍ i Ǧuman d-ihedder, sinon, il est franc dans ses propos, Mellal aussi, donc je voulais juste dire, Mellal, il aurait pu se retenir un petit peu. Il a fait un très, très bon départ. Oui. On l'a soutenu. Au point même, neḥseb-it le deuxième Matoub. Oui, oui. Il n'est pas encore, il n'ira jamais. Oui, oui. Il n'ira jamais, mais on lui a donné ce statut. C'est un deuxième. Tu vois, Lwennas, Allah ibarek. Tu vois, mais il commence à dérailler un petit peu. Oui. Je sais pas si C'est là de la pression, c'est pas, il y a quelque chose qui se cache en tout cas. Mais on aurait pu laisser un petit peu la place à Aboud et Dda Lmulud. Il a les épaules, Allah ibarek. Il a les épaules pour être porte-parole de la JSK. Il a tout ce qu'il faut. Il a un très, très bon bagage. C'est un ancien joueur, c'est l'enfant du club. Il connaît très, très bien la JSK, mieux que Mellal. Mellal, ad yeqqim kan deg umkan-is, il a président. Il a fait un très, très bon départ, mais malheureusement, ces derniers temps, il commence à reculer. C'est pas ce qu'il y a, bah, je vais pas le juger, hein, il n'est pas mauvais, hein, j'ai pas dit qu'il est mauvais, mais il doit se ressaisir un petit peu quand même. Il doit se ressaisir parce que c'est la JSK qui est perdante. Tout le monde a ses intérêts, le joueur de quelqu'un, حاجة بلا intérêt. Nekkni, est-ce que شو nekkni ḥaca la JSK. On regarde que les intérêts de la JSK. C'est ce qui nous intéresse. Autre chose, pour nous, nous dépasse. Nous, nous sommes, qu'ils règlent leurs problèmes en dehors de la JSK. Ils arrêtent de médiatiser autant un problème qui n'a aucun sens. Ils doivent le résoudre entre eux et qu'ils laissent la JSK tranquille. Mais Léonis, Inch'Allah, on en a assez déjà. On en a assez, on voit de tous les jours. Tout le monde nous en veut. Donc, normalement, on doit s'unir tous derrière le Il est difficile, il est instable. Tettruḥ tettuɣal-d. Donc, Akli, lɛeslama-k, mazal tu es en ligne? Aql-i dagi a Dda Muḥ. Abba, ssawaḍ ɣur-k, ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ awal. Oui, oui, exactement. Nehḍer kini. Ansa d-tessawaleḍ déjà? Ansa d-tessawaleḍ déjà, ay Akli? Si Paris. Di Paris, lɛeslama-k. Oui, oui. Ay, fkiɣ nekkini ṛṛay-iw, bon, en général, ad d-hedṛeɣ, yaxi normal ad d-nehḍer, akka ad d-hedṛeɣ ɣef Crif Mellal. Eh, bien sûr, hḍer-d, nekkni ass-agi nehḍer-d. La dernière fois-nni, ur ẓriɣ ara, tsemma tettawiḍ les sujets, ur ẓriɣ ara amek la dernière fois-nni, la wid yebɣan ad d-hedṛen, tenniḍ-asen mačči wagi le sujet-nneɣ, donc. Non, le sujet-nneɣ n wass-akini, d tamsalt-akini gar Franck Dumas akked Crif Mellal. D waki d le sujet-nneɣ. Exactement. Voilà. Nekkini ad d-fkeɣ ṛṛay-iw, ad d-fkeɣ ṛṛay-iw acu ttwaliɣ i Crif Mellal. Bon, ad nezwir l'équipe. L'équipe aseggas-agi, nekkini, à mon avis, nesɛa rebɛa, au maximum xemsa les joueurs méritent maillot n JSK. Oui. Au max, au max, nekkini zemreɣ ad d-iniɣ, ttwaliɣ rebɛa ar xemsa les joueurs. Oui, oui. Umbeɛd akit, Tzemreḍ ad ɣ-ten-id-tiniḍ anwi, yeɛni gar-aneɣ? Ad k-d-iniɣ, y a pas de problème, ad k-d-iniɣ. Ruḥ, aniwi? Ad yeqqim d ṛṛay. Ruḥ, d awal, y a pas de problème. Illa, bon, les arrières droite-nni, Ayt Ɛebdeslam-nni akked Belaili-nni, pour moi, lɛali. Ur ten-teḥwaǧ ara JSK. Ur ten-teḥwaǧ ara. Illa Safi Mebarki-nni d-yulin aseggas-agi, le jeune-nni, iɛǧeb-iyi très, très bien. Oui, oui. Illa Ḥemrun. Illa Ɛeddadi. Le gardien de but, ur ẓriɣ ara s acu iḍerrun akked Ṣalḥi Ben Buṭ, Ṣalḥi Ben Buṭ, di Ṣalḥi yelha, umbeɛd est-ce qu'il y a un problème? Ma ur ẓriɣ ara, aseggas-agi ur yeɛǧib ara Ṣalḥi. Oui. Ur ẓriɣ ara c'est quoi le problème. Umbeɛd di l'attaque, yiwen ur yeɛǧib ara, en pointe, les neuf-nni. Yakk Ben Sayḥ-nni, Ben Sayḥ-nni, neɣ isem-is l'ailier gauche-nni, ça va. Oui. Oui, oui. D ayagi zemreɣ, d ayagi walaɣ à peu près, oui. D ayagi. Umbeɛd le retour n winna, amek i s-qqaren, le retour n winna d-yuɣalen, mi-s-nni JSK iruḥen déjà. Rayeḥ. Ur ẓriɣ ara est-ce que d axeddim neɣ acu, avant yella yelha, ur ẓriɣ ara est-ce que d axeddim i s-ilaqen neɣ acu. Oui. Donc, à mon avis, le départ n Ben Khalifa akked Cetti, i yi-ndi, akka i d-iniɣ, i yi-ndi commencer cukkeɣ direct le projet-agi n Crif Mellal. Wallah. Axaṭer ass-agi, mi ara nwali tura, nekk ass-agi, à mon avis, ibḍa les supporters n JSK, bḍan. Mačči d ayagi nettḥewwis nekkni, un président ur d-nrespiri ara, nettru mi ara texṣer JSK, l'époque-nni n l'ancien président. Oui, oui. Ur nessari imensi, Tewweḍ-d wagina, umbeɛd aki. Nekkini, mxalafeɣ akk d imeddukal-iw, démarrage, Crif Mellal d imeddukal-iw, mxalafeɣ yid-sen, à cause n le premier i t-icekkren akk d nekkini. Mais ass-agi, m'a déçu nekkini. Yiwen d nekkini, il m'a déçu. Mbeɛd iqqim-d ma d idrimen, ma d idrimen ur ẓriɣ ara nekkini, ma d idrimen ur ẓriɣ ara i ulac, c'est à lui, ur ẓriɣ ara ad d-iḥewwes nekkini sponsor, neɣ ad d-iḥewwes tadrimt, mačči ad teṭṭfeḍ un club, aql-aɣ ulac, nwala, aql-aɣ 10 points nerbeḥ, trois matchs, neɣ acḥal nerbeḥ, ni le jeu, ni snat akk i ten-nerbeḥ, kina, à mon avis, s zzher kan akk i ten-nerbeḥ. Oui. Ur d-nexdim ara, même l'équipe Yendi tetturni très, très bien. Yendi leɛben abalu, c'est des jeunes. Yenna-yak, nekkni on est pour un projet de la jeunesse. Ruḥen aseggas-agi les catégories, ruḥen-as les joueurs, neɣ ruḥen. Au moins trois joueurs i ruḥen. Oui. Donc, kina aql-i walaɣ même le match-nni n Red Star dagina, s lḥif u lḥif, Allah, wala xeddim bac ad ruḥeɣ ad waliɣ. Nergeḍ akk lǧayc ccɛeb mɛak amellal, mais ass-agi m'a déçu. Oui. Le départ, déjà, wwin-aten, après, mbeɛd akit, ass-agi, les supporters. Walaɣ kra i d-isawalen, qqaren-ak, c'est un commenté, par exemple, le match-nni contre CRB. Le match contre CRB, mačči xemsa medden i d-ikecmen neɣ 10, ur tezmireḍ ad txellṣeḍ 10 medden, akken i d-ihedṛen, sin ay xellṣen, ur tezmireḍ ad txellṣeḍ 10 medden. Oui. Mačči mi tzemreḍ ad txellṣeḍ 10 medden, mais mačči ayenni. Tura, à partir tura, ad fakken des matchs-agi, huis clos-agi-na, à chaque match nul, tura ad commencin ad iheggi iman-is. Chaque mi ara texdem un match nul i Tizi Uzzu, ad iheggi iman-is i ccɣel-agi-na. Oui. Nruḥ, wellah lɛaḍim, l'époque n Ḥennac, nettruḥu ɣer Tizi Uzzu, ulac teswiɛt-nni ur yettaččar ara stade, drus i yellan, mais Allah ɣaleb, d ayen i yellan, d ayen i nesɛa, d JSK, d ayen i nesɛa, nettruḥu, ur zmireɣ ara ad d-sufɣeɣ awal ifuḥen deg yiles-iw, mais ma à un certain moment mi ara twaliḍ akkagina, nekk ad k-d-iniɣ, tuɣal, amek akken qqaren ar ulaɛti, amek akken tura medden ar ulaɛti, buɣebbar, aqeṭleɛ yewwi dɣa ɣer uṣay. Ha-t-aya ṛṛay-iw, umbeɛd akit, ur ẓriɣ ara acu akka d ṛṛay-is. Nekkini ad k-d-iniɣ mačči, wellah, ma ni contre Crif Mellal, tettḥewwis argaz ara ixedmen, axaṭer JSK, mačči n Crif Mellal, mačči wwin-aten, mačči n X, mačči n Y. JSK nettekk akk deg-s. Oui, oui, d ṣṣeḥ. À part aqbayli bɣan ad isupporti l'équipe nniḍen, neɣ kul yiwen iḍebber aqerruy-is, mais chaque aqbayli neɣ azzayri i bɣan ad isupporti, i d-hedṛeɣ leqbayel, i bɣan ad isupporti JSK, nettekk akk deg-s. Oui, d awal lɛali. U walaɣ, ur ẓriɣ ara après ma d ṣṣeḥ, il y a des pages, nekk tabaɛeɣ ara kan les pages n Cekka Crif Mellal, tabaɛeɣ ula d isem-is akken Ɛin Neɛǧa, fidèle à la JSK, tabaɛeɣ la page-nsen officielle la JSK, tabaɛeɣ. D'après les convocations-nni, ma ass-nni akken i t-walaɣ, déjà ass-agi mi iruḥ ar Nahar, ass-agi ad k-d-iniɣ, mi iruḥ ar Nahar, akka k-d-iniɣ déjà, lmux-iw yufeg. Lmuhim, wala les convocations-nni, même ass-nni mi t-seqsan ɣef l'ouverture de capital, lheddaf-nni, c'est une manipulation. Tban lehdur amek i d-ihḍer, ur yelli ara direct. C'est quelqu'un, lehdur-nni yeskaddeb. C'est pas quelqu'un direct, mačči l'ouverture de capital-agi n 30-agi. Ha-t-aya d ṛṛay-iw wagi. Tanemmirt-ik, merci ay Akli, llan wid i d-yessawalen nniḍen. Ṣaḥit a Dda Muḥ. Aya, aya, ruḥ i lehna. Merci, ṣaḥit. Tanemmirt, aya, merci. D Akli di Fransa. Azul, azul. Allô? Azul, lɛeslama, d Ɛli waqila. Azul a ɛemmi Muḥ, azul akk fell-awen, azul akk wid d-isellen. Amek, ça va? Ça va, ma k-isellen Lwennas Meɛtub, yebbeɛzaq-d ṣṣut n Dda Muḥ iḍelli. Wallah. Yesbeɛzeq-d awal-is, la, d ṣṣeḥ. Oui. Akken ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, franchement, un démarré direct, parce que axaṭer aṭas i d-issawalen bac akken ur nettɛeṭṭil ara. Justement, ur nettɛeṭṭil ara, a Ɛli. Ass-agi aṭas i d-issawalen. Akken ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, je suis avec Doma. Franchement, akken ad k-d-iniɣ Franck Doma. Il t'a convaincu. Yeɛni iqenneɛ-ik akken ilaq. Iqenneɛ-iyi. Franchement, iqenneɛ-iyi parce que d lɛebd i yerǧan. Déjà, ur yezmir ad yehder. Il a signé un contrat. Il a signé un contrat avec eux. Comme quoi, ur d-déclarer rien du tout. À la fin du compte, tessenyiḍ yiwen un contrat, ur d-ihedder ara, kečč la d-thedreḍ. C'est pas logique, ça. Absolument. C'est pas logique. Donc, franchement, la wid d-isawalen sɛan, yeɛni, asirem, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, nekkini meḥsub-ik di le début de l'année, ur sɛiɣ ara akk asirem. Aucun, parce que la wid k-yeqqaren JSK dans, mačči tura kan ad d-tili, dans 3 ans, dans 4 ans. Oh, rǧa 10 snin. Ṣafi, nernu 10 snin. Ur teẓriḍ lmektub n Rebbi, wagi ad yeqqim neɣ ad iruḥ, ad nerǧu 10 snin nniḍen, ṣafi des années nettraǧu JSK. CRB, ilindi, yekcem la direction mois de janvier, wwin la Coupe d'Algérie, aseggas-agi ad awin championnat, officiellement, officiellement ad awin championnat. Un championnat classé deuxième entre eux et le Mouloudia. Wagi, après, yak JSK tettraǧu toujours, tettraǧu, tettxeǧǧer, am aggur n lɛid akken qqaren. Ah, non. Argaz-agi yeqqar, ma tessiḍ yiwen ad tawiḍ Coupe d'Afrique, championnat, ternuḍ la Coupe d'Algérie. Ḥayma d-yekcem ad ilɛeb. Bezzaf. Acu yelɛeb? Bezzaf, comme, ur ẓriɣ ara, Mourinho yettawi ara annect-agi. Yezmer ad ten-yawi. Yezmer ad yawi un titre, en plus, yeqqar-as ad d-tawiḍ les joueurs. Netta k-yeqqar, bɣiɣ ad d-awiɣ un joueur, contactiɣ un joueur. Il est bien, il est, dayen, yemsefham yid-s. Après, yenna-as, yesteqsay amek. C'est pas Finance Sṭif. Joueur-nni i yebɣa défenseur-nni i yebɣa ad yawi Sṭif. Et puis, numéro de téléphone, et puis numéro le manager-ines, xaṭer yeqqar-as le manager, c'est un étranger, oui. Et puis numéro, yefka-as, C'est pas la peine ad d-tɛiwdeḍ, Ɛli. Ɛli. Yenna-as, ar azekka, ar azekka, Ɛli. Ɛli, iruḥ ar Tunes. C'est pas la, donc, naɛam? C'est pas la peine ad d-tɛiwdeḍ toute l'histoire amek i tt-id-yeḥka. Ini-d kan d acu, il y a un exemple u xlaṣ. Tura le reste, les détails, winna d netta kan i ten-yeẓran, d wiyiḍ. Voilà. Donc on peut pas, voilà. Oui, donc, monsieur Mellali, BRTV. Donc, keččini iqenneɛ-ik Franck Dumas. Franchement, iqenneɛ-iyi, iqenneɛ-iyi mliḥ, umneɣ, xaṭer parce que c'est quelqu'un i d-iruḥen à la JSK l'année dernière, yexdem. Iṣura, xas akken s wulac yexdem. Non, tura mačči ɣef winna, mačči ɣef winna, nniɣ-ak iqenneɛ-ik Franck Dumas, ayen d-yenna iḍelli, iqenneɛ-ik. Iqenneɛ très bien parce que tura la, yenna-d la vérité, yenna-d la vérité, yenna-d ayen i ilaq ad t-id-yini. Bon, parce que ǧǧi-yi ad k-id-steqsiɣ, ǧǧi-yi ad k-id-steqsiɣ. Non, tura ur k-nniɣ ara ḥku-yi-d akkit ayen. Ǧǧi-yi ad k-id-steqsiɣ. Tenniḍ-d iqenneɛ-ik, iqenneɛ-ik i la stratégie-ines. Est-ce que tfehmeḍ kra neɣ ur tefhimeḍ ara, finalement, yeqqel ar deffir neɣ kac ḥaǧa, d acu i tebɣiḍ, amek i tettwaliḍ? Ẓriɣ, ɛemmi Muḥ, la stratégie-ines, nekkini fehmeɣ, même tura d acu i d-ihedder, même la BRTV, tebɛeḍ weḥd-inu. Netta yenna-yak, nekkini ad d-awiɣ les joueurs, ad ten-znuzuyeɣ. Ah oui. D'ailleurs, bon, azekka ad as-tɛawdeḍ, ncallah, i l'émission, ad tfehmeḍ. Yenna-yak, même journaliste BRTV, yenna-as, pourquoi ad d-tawiḍ un joueur yesɛan 29 ans, puisque ad tsekreḍ, yenna-as, 29 ans, yenna-as, ad zenzeɣ ar Imarat, win yesɛan 26 ans, ad izenz ar Tunes, un jeune 19 ans, ad izenz ar l'Europe. Yettsemma yesɛa le programme, ad yeznuzi les joueurs, yettsemma. Ah ouais. Ur yesɛi ara un projet ad yettawi les titres, ad yawi championnat, ad yawi la coupe, ad yawi. Yesɛa un projet, ad isker les joueurs, ad ten-yezzenz soit Limarat, yesɛa trois destinations, ad joueurs. Donc, nekkini ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, nekkini ur yi-teɛǧib ara, parce que ma kini le projet, le centre de formation. Le centre de formation, nwala kan Ziani Ɛejmi, ulac acu d-démarrer le centre de formation. Après le centre de formation, ulac, rien du tout. Déjà, ttenṭrinin am zik les jeunes-nni, les catégories, ttenṭrinin am zik, am les années iɛeddan, am qbel, am asmi yella Monsieur Ḥemmaci, c'est pareil, ttenṭrinin, les joueurs i yellan à la JSK. Donc, ulac la formation, l'académie, ma tella tura di Paradon, ma tella dagi di l'Europe. Ulac, donc, ur ttskarayen ara. Tleḥḥu am zik. Donc, ima i d-tiniḍ ad awiɣ les titres, ad tawiḍ les titres. Ad tzemreḍ ad tawiḍ les titres s les joueurs kan akka. Il faut awi-d les joueurs i yellan bac akken ad awin les titres. Nekk ya si Rebbi. Wwin-d les joueurs i f ara awin les titres, atan ad awin les titres. D'ailleurs, démarrin, ma ulac problème, avec un bon entraîneur, sɛan des bons joueurs i f ara awin les titres. Même la Coupe d'Afrique-agi, di lɣelṭ akken i truḥ akken si Rebbi, ad lḥun. Nekkni JSK, leɛnaya-k, yewwi-d un joueur valable akked wid i d-ixedmen recrutement. Tanemmirt-ik a Ɛli. Llan wid i d-issawalen nniḍen. On doit passer, limiter cwiya ass-akini. Tanemmirt-ik. D'accord, d'accord, Ɛli. Merci. Wagi d ṛṛay-iw kan, yeɛni. D ṛṛay-ik, bien sûr, bien sûr, c'est normal. Un point de vue, voilà. Non, d awal lɛali, y a pas de problème. Tanemmirt-ik a Ɛli. Merci beaucoup. Yak, ṣaḥit. Aya, bislama. Bislama. Mazal nettkemmil kra. Ad nernu. Azul. Azul, azul. Azul fell-ak a Dda Muḥ. Azul, lɛeslama, aniwa? Meẓyan waqila. Meẓyan di Fransa, lɛeslama-k. Amek, ça va, akk keččini dinna di Fransa, c'est bon? Cwiya, wallah, cwiya, ččuren wulawen. Wallah, tettabaɛeḍ JSK, mazal xas akka yebɛed lḥal, tettabaɛeḍ-tt-id. Bien sûr, ça fait, yeqqaren iḍ ras lmal n la Kabylie. Oui, oui. Rebbi, ma tt-netbeɛ, ur neẓri acu ara netbeɛ nniḍen. Franchement, ça fait mal au cœur, ma neẓra akka acu yeḍran. Acu akka yesserwat, pourtant, nekk d yiwen vraiment qui est optimiste et qui encourage le projet un peu, mais yecba-d Rebbi, ilaq ad yettixer akk i ur yessin ara ad yehder, franchement. Nekk ma hedreɣ-d, yeɛni s lemɣawla kan, bac ad neǧǧ wiyaḍ ad d-ssiwlen awal-nsen. Ad sḍelmeɣ aṭas, aṭas, Mass, amek i s-qqaren, Ɛibud, parce que normalement, c'est lui le porte-parole. D netta ara d-ihedren. Parce que Crif, ur ẓriɣ ara, est-ce que, amek i s-qqaren tura, yebɣa ad iḥewwes beaucoup plus ad yettwassen. Ur yeẓri acu yezwi, ur yeẓri acu yessefri. Normalement, ad yessi amek ara d-yawi le bénéfice i la JSK. Déjà ad yeffeɣ i winna, i le conflit akk les supporters. Wagi yettḥewwis mi tekfa temsalt d wa, ad d-ternu tikkelt-a d winna tismis d les supporters. Après yuɣal ar, amek i s-qqaren tura, ar Ḥennaci tura, d Duma. Franchement, c'est tmesxir. Nekkini ur d-qqareɣ ara ilaq ad iruḥ, neɣ ayagi d lekdeb, il faut pas dénoncer ça. Quand même, il faut l'encourager, mais d acu, d wigad i s-iḍewren i ilaq ad d-intervenin, i wakken ad s-kksen la parole. En plus, mi ara twaliḍ, nekk acu iɣaḍen aṭas, aṭas lḥal, pourtant, numen-it akk di le début-nni, et puis nwala-t d argaz n wawal. Après, yettuɣal, mi d-yenna awal, ad yuɣal deg umeslay-ines. Ass-agi walaɣ gma-s, ur ẓriɣ ara nekkini est-ce que c'est une association, neɣ c'est une société privée i tt-yerra, gma-s ad d-ihedder di Nahar, ça fait mal au cœur quand même. Nahar, ḥaca ssamayen d lmalayen. Ah non, xaṭi, xaṭi, xaṭi. Non, non, je suis désolé, hein. Il faut respecter les médias, tous les médias, non. Tura, il y a pas à insulter, xaṭi. Qerrar akka. Non, non, ça fait mal au cœur. Xaṭi, xaṭi. Ur k-teɛǧib ara, d'accord, ur k-teɛǧib ara la chaîne, ur tettwali ara. Ur k-teɛǧib ara une chaîne, ur k-tettwali ara. Mais ad d-tiniḍ awal n diri fell-as, ala. Il faut respecter les confrères, c'est des confrères. C'est comme ça, kul yiwen ixeddem lxedma-s. Semḥ-iyi, semḥ-iyi. Non, xaṭi, xaṭi, awal i d-tenniḍ, la, ma ilaq ad t-id-tiniḍ. Xaṭi, xaṭi. Ur k-teɛǧib ara la chaîne, ur tettwali ara. Ur k-teɛǧib ara la chaîne, ur tettwali ara. C'est tout. Ce que je veux dire, c'est que iḍelli, ad k-yeqqar, Nahar-agi diri-tt, ur tt-yeḥwaǧ ara, iḍarq-itt même si la conférence, ass-agi yettruḥ ɣur-s. J'ai du mal à accepter ça, franchement. Eh, d'accord, mais ur d-kkat ara le média, en tant que média, kul yiwen la vision-ines, kul yiwen amek i ixeddem, kul yiwen yesɛa les contraintes-ines. Le journaliste, il fait son travail, tura yella wanda ixuṣ, Ur ɣar ara journal-ines, ur ttwali ara l'émission-ines, ur ttwali ara journal-ines, c'est tout. Mais, lḥemdullah, yella le choix, yella le zapping, yella ayennat. Mais ad d-tefkeḍ yir awal sur une chaîne, neɣ ala, xaṭi. C'est pas grave, ad nuɣal armi d le sujet, neɣ Ruḥ, ruḥ, ruḥ a Meẓyan, mais il faut pas, yir awal, ala. Quel que soit, hein, quel que soit. Ki yebɣu yili yiwen. Ay yir awal yugi-t, nugi-t, nekkni on n'accepte pas. On est qualifié quand même les huitièmes de finale. Voilà. Normalement, il va essayer de préparer l'équipe, c'est-à-dire, je sais pas s'il y a un manque de l'équipe, non, je sais pas, soit de la défense, non, des centres, ad yawi des bons joueurs. Wagi yekcem di les conflits, ẓriɣ ara amek ara yessufeɣ la JSK. Ugadeɣ même ad teɣli, annect-agi, je suis vraiment inquiété pour la JSK. Franchement, j'ai du mal à voir quelqu'un des problèmes, wa deffir waki, mi yekfa wa, ad yernu waki. Ssarameɣ ɛla kulli ḥal, ncallah ad teffeɣ ɛla xir. Ncallah ad teffeɣ ɛla xir, voilà. D ayen i nettmenni. Widen ad d-ssiwlen nniḍen. Tanemmirt, tanemmirt a Meẓyan. Ma yella kra ad d-nenna yewqem, a Rabeḥ a Tafat, ma yella kra ad d-yili, ncallah. Ncallah, ḥaca lxir ay yilin. Il faut que, de mon point de vue, il faut que les supporters, ilaq ur rennun ara la pression kter n wayen yellan. Tella la pression ɣef les joueurs, ma terna ɣef les joueurs, ma terna ɣef les dirigeants, ça va être la catastrophe. Donc, il faut que, ilaq kul yiwen ad yetɛeqqel bac akken ur tettruḥ ara la JSK dans des problèmes, de graves problèmes. Déjà, tella une pression énorme ɣef les joueurs akkagi. Ma terna ɣef les dirigeants, imagine Crif Mellal azekka ad ak-yini nekk je démissionne, aya, bqa ɛla xir. Umbeɛd, comment? Amek les conséquences, ilaq yiwen ad yettxezzir i leḥwayeǧ akini. C'est pas facile kan. Même nekkni mi ara nhedder, ilaq ara asmi Voilà. Nesɛa kan kasnin i tilaq ad yeddimissionner. Ok, ad yeddimissionner, win ara d-yuɣalen, anwa ara yizmiren. Voilà, c'est ça. Wara iqablen taswiɛt. Ad iceggeɛ, je sais pas, Mass Ɛibud, franchement, yessen ad yemmeslay, yeẓra d acu ay yezwar. Mi netta i k-d-yenna ṣṣeḥ, lḥaǧa umeslay, soit di les plateaux neɣ anida nniḍen, semmeḥ-iyi, franchement, ulac, ulac. Ilaq ad yessenqes, wala ça fait des mois i nxeddem l'émission, kra n wid d-issawalen, il lui conseille, nnan-as nḥemmel-ik a Crif Mellal, nḥemmel ayen txeddmeḍ, kemmel deg lxedma-k, ayen, mi xḍu-k i les plateaux télé, ur ttruḥ ara ɣur-sen. Il faut xdem une communication autrement. Apparemment, la communication au niveau de la JSK, elle est trop, trop, trop simple parce que la communication, les conseils en communication. Yecba-d Rebbi, ur yesɛi ara des conseillers en communication. Llan wid ixeddmen la communication, Facebook, les affiches, ayen akk, mais les conseillers en communication, anda normalement, uqbel ad iruḥ ar une émission, maɛlic ad yekki dans une émission, mais ad yettxeyyir d acu l'émission. Même le plateau, mi ara s-id-poser, yeẓra s-id-poser les questions ɣef Dumas, yeẓra s-id-questions ɣef tikini, il faut qu'il se prépare à l'avance avec ses conseillers en communication, d acu ara iǧaweb, d acu ma yella, par exemple, une question, elle risque d'avoir des conséquences, ad d-yaf un mot nécessaire bac, akken qqaren, il va botter en touche. Tfehmeḍ amek? Exactement. Ih, il n'est pas obligé de répondre. Il n'est pas obligé de répondre à certaines questions. Ad s-yini tamsalt-akini, je préfère, nesɛa, on va la traiter dans un autre cadre, et cetera. Xlaṣ, ur tɛeddi. Le journaliste ur t-yettxnaq ara, ad s-yini, wellah ar d tǧawbeḍ. Yezmer ad s-id-iposer une question autrement, bac akken ad t-id-yessehḍer. Netta, il faut, s'il est bien travaillé par les conseillers-ines en communication, il va savoir toujours déjouer le piège n le journaliste, ma s-id-iposer une question, yettinsisti fell-as. Ad tt-id-iposer d'une autre manière, s kac ḥaǧa nniḍen. Donc, il faut qu'il soit préparé. Mačči ruḥ kan à l'improviste, tehder dans un plateau de télévision, umbeɛd ad d-tiniḍ awal, umbeɛd ad tuɣmeḍ, umbeɛd ad ak-yini, wellah ad tt-id-iniɣ. Nesla-yas acḥal d abrid, ad ak-yini, wellah ad tt-id-iniɣ. Tfehmeḍ amek? Donc, mbeɛd ad d-yini, dɣa d tinna i gara yettwaṭṭef. C'est-à-dire, mbeɛd, il aura des réactions en chaîne ɣef lḥaǧa-nni. Voilà. Tura les médias, smeḥ-iyi kan, Dda Muḥ, tura les médias ttḥewwisen ɣef le buzz. Des questions de buzz. Non, xaṭi, xaṭi. Xaṭi, tinna c'est autre chose. Le buzz, akini. Xaṭer ẓran da s-déposer, surtout, on va pas prononcer ismawen, acu. Et ad déposer une question akken ad texdem le buzz. Ttwaliɣ quand même les tendances. Le buzz, les questions. Après, xeddmen-as des titres, issayali. Nihni le but-nsen d acu, d tukkar wa ḥemmlen la JSK, ḥemmlen ara la JSK. Iḍelli kan ad kkaten di la JSK, ass-agi zeɛma ad tettneḍ. Nihni le but-nsen, wa ḥeqq Rebbi ad tt-rren am ingaten. Muxel, muxel, muxel. Il faut qu'il soit vraiment capable de ce poste. Akked les dirigeants, soit de l'administration, ilaq en urgence ad hedren yid-s, i wakken ad s-kksen akk la parole, u il y a un porte-parole d netta ad ihder. Est-ce qu'il a wasmi twalaḍ Pérez, par exemple, ihder-d, jamais. Jamais, ça des porte-parole. Ameẓyan, Ameẓyan, Ameẓyan. Le chemin des grands. Ma nebɣa ad nili à la hauteur, ad nili am nutni, parce que tura aql-aɣ di la Ligue des Champions, quand même, mačči d ayen kan ad neddawar di zhan u lḥal. Tanemmirt-ik a Meẓyan, 10 dqayeq. Ɛla xir. Dda Muḥ, tanemmirt-ik imi ɣ-tefkiḍ ameslay, afud igerrzen. Ncallah, tanemmirt-ik, aya, ruḥ i lehna. Voilà. Donc, nenna-d f la communication, les journalistes, ils sont droit de, waqila, walaɣ dihin Amellal. Azul, azul. Azul, azul, a Dda Muḥend. Lɛeslama-k, walaɣ Mellal, nwiɣ Crif Mellal, mais waqila mačči Crif Mellal. Akka, mačči Crif Mellal, xaṭi. Mais c'est un Mellal. Aṭas i yellan, a Dda Muḥend. Ah, c'est un autre Mellal. Akka, akka llan. Ansa d-tessawaleḍ? Anwa Mellal? Anwa? En fait, mačči d, bon, ssawaleɣ-ak-d si Fransa. Aniwa? Juste une réaction de Mohamed sur le Anwa? Ur d-tenniḍ ara anwa. Ur d-tenniḍ ara anwa. Ur d-tenniḍ ara anwa kečči. Ur fhimeɣ ara. Nniɣ-ak ur d-tenniḍ ara anwa kečči. Ah, Muḥend, Muḥend si Paris. Muḥend Mellal, c'est ça. Akkagi. Est-ce que taddart-ik Ça n'a rien à voir avec Chérif Mellal. De toute façon, je suis supporter de la JSK, ça n'a rien à voir avec Chérif. D'accord, d'accord. D'accord, a Muḥend. Juste pour donner un point de vue, en fait, là, je veux, en fait, vivement, j'ai, quoi, signé Chérif, lḥaǧa, signé, ad yejbed carrément iman-is. Parce que akken wala, dinna, les gens sont ingrats. En fait, de comparateur Dumas i d-iruḥen yexdem même pas aseggas. Yeǧǧa JSK, bon, après, c'est leur affaire, en fait, comment ils sont séparés, c'est pas un truc. Après, Chérif qui a quand même sauvé la JSK, iruḥ-d, JSK, je sais même pas anwa d-iruḥen ad tt-yerfed. Oui. Netta yerra iṣurdiyen-is, yeǧǧa lweqt-is, yettewwet, et cetera. Ass-agi lɣaci, puis la JSK, c'est pas la situation anda tella tura, c'est pas alarmant. Yeɛni, iɛedda les poules. Oui, oui. Yelɛeb, bon, yexṣer deux matchs, trois matchs, tagi, nnuɣ tanumi nxeṣṣer. Après, est-ce que ɣas yexṣer un match, ɣas kecmen lɣaci à le stade? Oui. Neɣ est-ce que dɣa tagini, c'est-à-dire, ɣa yettawi leɛqel, tagi ad kecmen lɣaci, ad k-yenna, win i d-ikecmen, i d-yenna seg lina, ad k-yeqqar c'est normal ad kecmen kul ass. Non, yenna-ak meḥsub. Deux matchs, trois matchs. C'est à la fin de l'année, ad s-xedmen un bilan. Tura, la situation, la JSK, c'est un lɣaci. Bon, après, c'est certainement des iṣurdiyen, wala ḥedd la JSK, yettban, mais on doit voir. Mais tura, puisque iṣurdiyen, dik Chérif-agi ad yejbed iman-is. D'ailleurs, j'espère ad t-yexdem. Après, wid i k-d-yessawalen akk, ad ttsuɣun, ilaq ad d-iruḥ Chérif. Oui. Ilaq ad t-id-rren. Atan le problème, Leqbayel. Normalement, ma d-kkren akka wid i d-yessenkaren, ad iruḥ, winna yessen ad yehder, ad ruḥen wigi yessen ad hedren, ad d-rnun yasen iṣurdiyen. Ad xedmen. Oui, oui. C'est comme ça que ça marche. Mačči d asuɣu-nni kan d aɛeggeḍ-nni yusan ar lmeɛna. Non, c'est vrai ayen d-tenniḍ, d ṣṣeḥ ayen d-tenniḍ, d ṣṣeḥ. Après, kečč a Dda Muḥend, l'émission-nni, kečč d un journaliste, normalement, il y a des débats qui vont se faire, c'est des débats assez vite, ad d-fken cwiya lfayda, mačči ad k-d-yessiwel yiwen, ad k-d-yini, win yessnen ad yehder, win ur yessin ara aya, win yessnen ad hder, win yessnen ad ruḥen, mačči ma d-ruḥen ara, mačči sraǧen ad ruḥen. Oui, oui. Ass-agi nwala ara quelqu'un i d-yemmanifestin ad yeṭṭef JSK-agi, neɣ ad d-yazzel ar JSK, nwala ara. Ad tsuɣun, ad s-qqaren, afet-aɣ-d, a xuya, ad tsuɣeḍ, argaz, argaz, a xuya, kemma zemreɣ ad d-ruḥeɣ, s-iniɣ a Crif, wexxer, s-iniɣ, xdem tadrimt. Wexxer akka ṭṭfeɣ kini. C'est comme ça que ça marche. Tura, azekka, ad yejbed iman-is, lɣaci akk ad tsuɣun daɣen. Oui, oui. Ad tsuɣun, parce que nwala argaz-agi yellan akka, yak yeqreb teɣli. Et yusa-d netta yessauve-itt, c'est quand même, il la mérite. Tilaq la deuxième division. Non, tura d ak-id-iniɣ. Après, kečč di l'émission-agi, semmeḥ-iyi kan a Dda Muḥend, ɛla kulli ḥal. Kečč di l'émission-agi, quand même, ilaq ad tesliḍ cwiya niveau. Ilaq ara neqqim kan toujours cwiṭ tnuḍin. Amek ad tefkeḍ ass-agi lḥeqq, leɛnaya-k, i win yettazzalen ɣef JSK, i win yenɣan, Dumas iɛedda-d ccɣel d aturist ar JSK i d-iɛedda Dumas. Acu yexdem Dumas? Ad les joueurs-nni i d-mazal aseggas-agi, bar Ben Xlifa, ha Ben Xlifa, wwin-d Haddadi, Haddadi, c'est un très bon joueur. Anwa i iruḥen ccti, c'est normal ad yezzenz. Non, le problème qui se pose, a Muḥend, a Muḥend, a Muḥend, a Muḥend. Raǧi tura. Raǧi, raǧi ad ak-id-iniɣ. Personne, depuis des mois, depuis des mois, l'émission-agi nxeddem-itt presque quotidiennement, nettabaɛ ce qui se passe. Des mois, les supporters i d-yessawalen, nnan-ak nḥemmel Crif Mellal, nḥemmel le projet d-yewwi, nḥemmel l'engagement-ines, atan azzel ar dihin, ar tudrin, ar dihin, ulac anda ur yewwiḍ ara, nnan-ak mi ilaq ad yeḥbes les plateaux télé-yakini, parce que chaque fois ara d-yehder dans un plateau TV-yakini, ad d-yini ɣef kac ḥaǧa, hop, ad tekker fell-as une polémique. Tekker abrid amezwaru ɣef Medwar, ma, araji, araji, araji. Eǧǧ-iyi ad fakeɣ, eǧǧ-iyi ad fakeɣ. Tebda d Medwar, le président de la ligue de football, umbeɛd teqqel ar Zetchi, teqqel à gauche à droite, mačči d yiwet temsalt anda chaque fois il y a un problème, ad d-tekker une polémique annect. Umbeɛd nnan-ak la meilleure communication qu'il doit adopter, il y a des questions i t-yeɛnan netta. Maɛlic ad yehder fell-asen dans des déclarations, des conférences de presse, mais les plateaux télé, il vaut mieux les éviter parce que c'est des plateaux anda celui, win ur yerrudin ara les questions de football n tmurt n Lezzayer, il peut être piégé. Chaque fois, ad teḍru la polémique. Umbeɛd la polémique-nni tettawi-d iɛekkiren i la JSK. Voilà, هذا ما كان. Ah, je suis d'accord avec Dda Muḥend. Quand même, ad nɛic deg tmurt n Lezzayer, tout est politisé en fait. La JSK, elle est utilisée par, c'est politique en fait. Il y a des moments, il faut qu'il y ait des leḥwayeǧ. Akka Medwar-agi, Zetchi-agi, heureusement, il a fait ça. D'ailleurs, tura ttqadaren-t, ttuggaden-t. Donc, ce qu'il a fait, il a fait. Après, netta yusa-d akked yergazen. Malheureusement, akka d-tenniḍ, di lḥebs i yella. Donc, le projet, il est remis pour le moment en cause. Normal. Alors, après, il y a la politique, ça se passe di Lezzayer. Donc, il y a un exemple, par exemple, sur le sujet, le match l'USMA, Mouloudia, l'USMA. Ah, dans la télévision, ouais, Medwar qui a reporté, c'est pas ça. La réalité, c'est politique. Voilà, le gouvernement, voilà, il a le match. Parce que le match, Non, non, xaṭi. Ilaq ur ttawar ara sur des sujets ur teẓriḍ ara. Non, non, Awa, non, non, ur ttxelliṭ ara i leɛnaya-k. Yiwet l'équipe truḥ-d ar 5 juillet, tin l'USMA ur truḥ ara. C'est tout. Ils l'ont sanctionné. Voilà, lin. D acu i d-yewwin i temsalt-akini nniḍen? Aya, raḥ. L'USMA, le Mouloudia iruḥ ar 5 juillet ad ilɛeb. L'USMA, elle a prétexté le fait tesɛa setta les joueurs en équipe nationale, waqila militaire. Yenna-yak normalement sɛiɣ le droit ur leɛbeɣ ara ad reportiɣ le match. Ṣḥab la ligue nnan-ak xaṭi, nekkni on peut le jouer, il doit le jouer. Umbeɛd l'USMA yenna-yasen ur leɛbeɣ ara. C'est clair, walu. D kečč i yewwin ar wayen nniḍen. Mačči d nekki. Mais il faut pas dire des contre-vérités, ad teskecmeḍ lḥukuma, ayen, neɣ tixrewta i lehdur-akini, wallah ma sɛan lmeɛna. Ur sɛan ara lmeɛna. Les soupçons, lweswas-akini, neɛya deg-s. Déjà lweswas yella gar-aneɣ, ad d-nernu lweswas nniḍen. Ad neqqim kan i lweswas-nneɣ, au moins, ad nseyyi ad neḥlu deg-s. Wa yettcakkat wa, wa yettuqam wa. Il y a un problème. Tura, il y a un problème de déclaration contre déclaration, acuɣef i iruḥ Dumas, parce que lmuckel d ayen, neɣ le problème, agur d acu-t, c'est que depuis que iruḥ Dumas, iruḥ à la fin, donc yewweḍ-d Velud, Velud atan tleḥḥu l'équipe, mais txeṣṣer. Nnan-ak, llan wid icudden akk ayakini ar le départ n Franck Dumas. Umbeɛd, imi t-cudden ar Franck Dumas, nnan-ak acuɣef i iruḥ? Amer yeqqim tiyi ad telḥu la JSK akken iwata. Mi netta, Crif Mellal, il a donné une explication. Imi d-yewwi une explication alors qu'il y a un accord gar-asen belli ur d-heddren ara ɣef temsalt-akini, Franck Dumas iruḥ-d ar Lheddaf, yenna-yas, puisque netta, il a violé ayen at l'accord-nni gar-aɣ ur nhedder ara i la presse ɣef temsalt n départ-inu, iruḥ-d, yenna-yas, ihi, puisque c'est comme ça, je vais révéler akk amek i teḍra, acuɣef i ruḥeɣ i la JSK. Voilà. Umbeɛd dinna, yewwi-d awal, ur ẓran ara wiyiḍ, ziɣ-nni, akken nniḍen, il y a une autre version, elle a convaincu plus que ayen d-yenna Crif Mellal. Tura le problème, d acu les conséquences, parce que ma truḥ la confiance, amek ara teḍru ma truḥ la confiance? Ih. A Dda Muḥend, a Dda Muḥend. A Dda Muḥend, ur nezmir ara comparer wagi d président, wagi c'est un ex-entraîneur. Ur nezmir ara comparer quand même sin-agi-nni. Non, mačči d l'entraîneur qui est en jeu. C'est pas Franck Dumas. Ur tefhimeḍ ara peut-être tamsalt keččini. Arǧu a Dda Muḥend, arǧu. A Muḥend, a Muḥend, semḥet-d, semḥet-d, semḥet-d mliḥ. Le problème mačči d l'entraîneur Franck Dumas, netta yenna-d iruḥ atan ixeddem i le CABA. Le problème, c'est le public n la JSK. Imi slan i Franck Dumas, c'est un problème. Mumnen Franck Dumas, ad milen, ad xezzren d'un mauvais œil aynat, Crif Mellal. Umbeɛd dinna, ça a des conséquences sur la JSK. Ma yella le public il se retourne contre Crif Mellal, tura à grande échelle, mais ce qu'on ne souhaite pas, c'est grave. A Dda Muḥend, tura ma le public-agi-nni ad yuɣal ɣef Crif Mellal, c'est facile, Crif Mellal-agi ad démissionner, ad iruḥ wayeḍ nniḍen, c'est pas un problème. Mais d wagi d le problème, le problème diɣenni, mais non, xaṭi, xaṭi a Muḥend. Justement, tura ma yedémissionner Crif Mellal, ça va être encore pire. Ce qu'on ne souhaite pas. Bien sûr, ad soutenir, mais ula d netta, il faut qu'il règle la musique-ines. Ilaq ad irégler lmusiqa-ines, ilaq ad yissin comment réagir, les médias, ad ixeyyer i lweqt ara d-yuqem. Yesɛa son propre média, nekki ayen i yi-teɛǧeb la JSK, tezmer ad texdem une chaîne web, texdem-itt déjà. Anda sɛan les caméras, sɛan ayen, chaque fois yebɣa ad d-yehder le public, awi-d la caméra, ad d-hedreɣ i le public. Ad t-yewzen, imi ara d-yehder, il enregistre quelque chose, umbeɛd ad s-slen wiyiḍ, wid i d wi ixeddem, ad s-inin non, a Crif, dakini tɣelṭeḍ axir, ayen, aya nɛiwed la vidéo, c'est tout. C'est simple. C'est comme ça. Umbeɛd il communique ayen yebɣa ad t-id-yini. Wa t-slen, u la chaîne web ad tleḥḥu, wa d-tessekcam même idrimen. Voilà. Comme la chaîne web la JSK, ad tessekcam idrimen. C'est ça la communication. De toute façon, a Dda Muḥend, même nekkini, c'est contre mi d-yettarra bezzaf n wawal, akk lliɣ lxedma, ḥwaǧeɣ akk annect-agi n wawal. Mais bɣiɣ ad nuɣal kan, ad neqqim di sujet-agi entre supporters akked Crif Mellal-agi. A xuya, ma la majorité ur t-bɣan ara, ad yettixer. Ad nwali, dɣa, seg JSK, yella win ad iruḥen ad tt-yessauvi. Parce que Leqbayel ḥemmlen Sidi. C'est comme ça. Kini à sa place, kan kini, sini ad yejbed iman-is, ad s-fken iṣurdiyen-agi i d-yerra, ad d-iruḥ yiwen nniḍen. Non. Tura la JSK qqaren ccarika lwaṭaniya, acu ccarika lwaṭaniya akka ad d-yasen akka? Oui. Anda la ccarika lwaṭaniya, ulac ccarika lwaṭaniya ad d-yas. Dagi d akellex wagi. Oui. Axaṭer ilaq bnadem, ilaq ad smuqel kan ass, ad smuqel azekka, ad smuqel nniḍen amek tella, ukud ad smuqel ar zdat, mačči ass-agi kan. Yexṣer deux, trois matchs, c'est vrai, peut-être, ça parle trop. Akka d-tenniḍ, ass-agi di nnahar-agi, neɣ acu tebɣa, tessneɣ akk lican-agi. Mais balak iɣleb ay yessewqem, i yessexṣer. Tanemmirt-ik a Muḥend. On a fait 13 minutes yid-k bezzaf. Tanemmirt-ik. On a fait 13 minutes. Bqa ɛla xir. Reprocher, par exemple, i yemma-s. Bqa ɛla xir, bqa ɛla xir. Dayen, dayen, dayen. Il y a rien à ajouter. Tu as fait 14 minutes. 14 minutes, a Muḥend. Bqa ɛla xir. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Merci. Aya, bqa ɛla xir. Tanemmirt-ik. Merci a Muḥend. Voilà. 14 minutes, bezzaf, bezzaf. Azul. Azul, azul. Azul, lɛeslama. Anwa? Brahim Rumi di Paris. Brahim Rumi di Lpari, lɛeslama-k a Brahim, ça va? Ça va, Dda Muḥend, i kunwi, ça va, labas? Ça va, aql-aɣ, grosso modo, c'est acceptable. Voilà. Alhamdulillah. Agwel fakken fell-aɣ les problèmes. Ah, qwan les problèmes, ah. Wallah, agwel fakken fell-aɣ. Ah oui, oui, oui. Ah, nekkni, ah oui. Newɛer, nekkni s Leqbayel akken newɛer. Newɛer, newɛer, d ṣṣeḥ. Oui, lmuhim. Wallah, a Dda Muḥend, kan acu k-d-iniɣ nekkini, mačči contre Lemlal i lliɣ, neɣ d aɛdaw-is, neɣ non. Wac tahwa ayen ixeddem akka, ayen ixeddem akka, mačči d abrid. Wallah. Mačči d abrid. D'ailleurs, déjà, nekkini, ad ten-ceggɛeɣ-d vidéo-nni, c'est exprès, même tura akka ceggɛeɣ-d yiwen vidéo, ma teẓram kif. Oui, oui. D'ailleurs, ma d-yettmeslay, déjà, netta yettmeslay ccɣel s ddraɛ. Oui. Non, netta mačči akken i ilaq ad yili, akken qqaren, ilaq ad yili yesqel, uqbel ad d-yehder, ilaq ad imeyyez acu ad d-yehder, acu ad d-yini, u ad yesqneɛ, même d lɣaci ma tettwalin, ad yesqneɛ. Oui, absolument. Ad nefk lemtel, muqel kan Ɛelliq, ma ihedder. Axi d Ɛelliq, axi d Ɛelliq i d-iɛeddan d amezwaru uqbel, i d-iruḥen lheddaf uqbel-is. Oui, oui. Ẓram ihedder Ɛelliq? Akken ad ihedder medden, ilaq ad treẓmeḍ iman-ik, ad k-ḥemmlen lɣaci, ur ilaq ara lekdeb. D'ailleurs, nekkini tebɛeɣ dima acu d-yenna yirkelli-agi. Ur terri ara tmara ad yeskaddeb. Oui. Axaṭer suiveɣ-t, même la façon i d-ihedder, yeɛni, suiveɣ-t mliḥ, yeɛni, est-ce que ad yeggad, neɣ yettaggad ara, est-ce que ma lḥaǧa lekdeb neɣ acu, ihedder-d franchement, yeɛni, la réalité, ur ibeddel ara yakk. Oui. Ça, mais akken i k-t-in, ani d-yak Ǧuma ma din din akken i k-t-in. Ɣef Mellal ad d-nini, ilaq ara. Ilaq ara. Oui. Ilaq ara, ilaq tefkiḍ-d awal, ad tebɛeḍ deg wawal-ik. Ilaq ad tiliḍ ad k-ḥemmlen medden, ad tissineḍ ad thedreḍ, ur theddreḍ ara s xeccanit, ilaq ad tṣeggmeḍ l'équipe-agi, akken tprommeḍ ass amezwaru, ad s-tebɛeḍ i lhedra-nnek. Oui. Wala ɛli. Ur ttaǧǧa ara medden ad ṭṭfen fell-ak, ad ḥekmen fell-ak. Non. Wala ɛli. D'ailleurs, déjà nekkini, ass amezwaru maḍi, maḍi, la première fois maḍi, yeɛǧib ara, qqareɣ mačči contre Sipi, mais yeɛǧib ara, anda ur yeɛǧib ara, asmi gren au Biostan, sawḍeɣ 50 000, acu k-yenna? Ini-ak win yebɣan ad d-iruḥ, ad d-iruḥ, win yebɣan ad yeqqim deg uxxam-is, ad yeqqim deg uxxam-is. Oui. Ṣafi, d taḥeqranit. Oui, oui. C'est-à-dire, mačči akka ihedder, a Dda Muḥend, mačči akka ihedder medden. Ad d-yini, par exemple, ad d-yini neḥwaǧ idrimen, ad nɛawed JSK, akka ihedder medden. Voilà, deg uxxam-ik. Oui, oui. Akken d'ailleurs medden ad ruḥen akk ad walin lmatch. Xas Rebbi ur yesɛi ara ad d-iḍebber neɣ acu, maɛlic, ad d-yekcem stade, ad iɛawen JSK. Mačči d ameslay ara d-yini. Absolument. D awal lɛali, d ṣṣeḥ. Il y a une manière, il y a une manière de justifier, de justifier le. Voilà. Voilà. Voilà, tabaɛt ma d-ihedder, acu akka ameslay, akini la justice. Akini la, sma di ccreɛ akk medden netta. Ouais. C'est un problème. Non, mačči akken kan. D'ailleurs, tkemmel deg wawal-ik, tikkelt-nni iɛeddan f lmatch-nni n CRB. Ayen i d-nniḍ akken kati, nekkini kud d'accord. Nniḍ-iyi-d belli il y a un problème entre les joueurs. D ṣṣeḥ. Nwala, twala. Nekk tefka andi le problème. Ini faqasen mi tkecmen les premières minutes timezwura, mi commencen lɛeben 5 minutes, yeffeɣ-iten leɛqel. Faqat din tella lḥaǧa. En plus, après le match, ma ttlɛaben akken kati, win yeṭṭfen abalun yettḥewwis ad imarki iman-is, yesmuddu la façon n umeddakel-is. Non, nwala-t, nwala l'échange-nni gar-asen, win yezɛef fell-as, umbeɛd wayeḍ, amek i s-qqaren akkenni, ikres awenziw-is, yettxezzir-it d'un regard, ayen. J'ai compris belli il y a une tension gar les joueurs. Quelques joueurs, donc, voilà. Kini wala-ten kan, juni guh lɛeben akken kan, ẓriɣ belli il y a problème. Oui. Win yessnen ballon, bon, ur nessin ara ballon kina mliḥ mliḥ, mais ntabaɛ cwiya, mais ilaq ad tfaqeḍ. Oui. Lukan yebɣa Rebbi ad d-amuḥ tla zik JSK, 15 matchs imezwura ilaq ad terbeḥ, mačči ad terwel s waṭas. Zik à l'époque, JSK terwel s 10 points, 16 points, 18, tettawi championnat, tettawi s usigar. Oui. Akka. Ad d-yefk Rebbi ṣṣlaḥ. D ayen, wallah, taki. Mali d Mellal akin ma yehda Rebbi ad iseggem iman-is, ilaq ad yili yefqel, d'ailleurs ilaq ma s-tsiwna les plateaux yettruḥu ara. Iruḥ a sidi Ɛibud, a sidi Ɛibud yessen ad ihder a sidi. Calme a sidi. Ɛibud ma ihder c'est calme, ad iruḥ netta deg umkan-is. Absolument. Tanemmirt-ik a Brahim. Merci beaucoup mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Aya. Atan ceggɛeɣ-d la vidéo, twalaḍ. Walaɣ, tura ttwaliɣ, ad ttwaliɣ, akka ciṭuḥ ad ttwaliɣ, incallah. Tanemmirt, merci beaucoup a Brahim. Aya, Allah yessahel. Tanemmirt-ik, s usiwel akini i d-issawel Brahim, yessaram fak tadwilt-nneɣ n wass-akini, nexdem ayen nezmer ass-akini, on a fait 2 heures quand même yid-wen. Ad nuɣal azekka, mazal ad nuɣal azekka ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Ad ken-weṣṣiɣ kan, rzut ɣer le site toutizi.com, www.toutizi.com, akka ad tettwalim dakini, le site akini, anda ad tettwalim des informations, des annonces à l'avance, ama f la JSK, ama f wayen iḍerrun dakini di temdint n Tizi Uzzu, di lwilaya n Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel. Donc, rzut ar le site akini bac ad t-visitim, on vous le demande, parce qu'on veut lui donner plus d'audience. Ciṭuḥ, ciṭuḥ, ad yuɣal ar zdat, on va le coupler avec un autre site, il est en voie de création. Donc, leqdic n la JSK, d leqdicat nniḍen, ama di tmetti, ama deg yidles, ama deg wayen nniḍen. Donc, voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Nekkni d acu i nettmenni, neḍmeɛ Crif Mellal, nessen-it, il est volontaire, iḥemmel la JSK, yebɣa ad yexdem i la JSK, meɛna il y a en matière de communication axir-as ad yeḥbes les plateaux, puisque tout le monde critique ayen akini. Balak il a une vision moderniste, il est en avance sur les gens parce que iɛac i l'Allemagne, yettwali amek i xeddmen dihina. Balak les méthodes modernes ssawḍent dihina, di l'Allemagne, anda iɛac, anda yexdem le succès-ines i les affaires. Meɛna dakini leḥḥunt tlufa akken nniḍen, surtout de la JSK. La JSK, c'est pas une société. C'est pas une société. Ilaq akk win ara d-yeṭṭfen JSK ad iẓer belli c'est pas une société, xas c'est une société. Xas légalement, c'est une société, elle est obligée de se constituer en société. Meɛna la JSK, ça reste, c'est son public. Mebla le public-ines ulac. Ur trebbḥeḍ walu mebla le public. U le public ilaq ad tesdukleḍ avec une bonne communication, avec des décisions leɛqel iṣewben, ṣṣwab, nekkni neqqar s Leqbayel d ṣṣwab, s ṣṣwab, wa s-ternuḍ kra, wa s-tesneqseḍ ciṭuḥ, akken s-yenna Ccix Muḥend Ulḥusin, teqsiṭ-nni Iṛumyen nnan-as, amek i tferruḍ timsal? Yenna-yas, nekkni win yebɣan aṭas, ad s-nernu ciṭuḥ, win i t-nwala ul-is ḥnin, ad s-id-nekkes ciṭuḥ, ad ten-nefru. Nnan-as, i wiyiḍ, wid ur qbilen ara akini? Yenna-yas, nekkni widak-nni nettceyyiɛ-awen-ten-in bac ad tḥeṣlem deg-sen. Donc, d wakini, malheureusement, la connexion, elle est instable, i lweqt ideg i nruḥ qrib ad nfek, donc, ma tebɣam ad tt-id-ɛiwdeɣ, ur ẓriɣ ara ma tɛedda l'explication akini. Donc, Ccix Muḥend Ulḥusin, ruḥen ɣur-s Iṛumyen, nnan-as, amek i tferrum timsal, tferrum timsal uqbel ad d-awḍent ɣur-neɣ, ur ttruḥun ara yimdanen ad cerɛen ɣur-s. Yenna-yas, nekkni amek i nferru, win yebɣan aṭas ad s-nernu ciṭuḥ, win yesɛan ul-is ḥnin, ad s-id-nekkes ciṭuḥ, wa ad ten-nefru, xlaṣ tefra temsalt. Yenna-yas, imi wid ur iqebblen ara akini, yenna-yas, wid ur iqebblen ara qquren iqerray-nsen, widak nettceyyiɛ-awen-ten i kunwi, rwut-ten, voilà. Donc, il faut avoir le sens akini de la mesure, l'éducation trop de la télévision. C'est vrai, diɣenni nwala tura plateau ar wayeḍ, plateau ar wayeḍ, amer d lebɣi, ayakini, il faut donner le temps. Ncallah, Crif Mellal ad ikemmel di leqdic-is, ad ilin wid ara t-iɛiwnen, ad yexẓer amek ara yaẓ ar zdat. U ma yella llan wiyiḍ zemren ad d-ɛiwnen, ilaq ad d-kecmen ad kkin di terbaɛt akini, wa taẓ ar zdat. Aṭas i yettrajun la JSK, s lazekka kan yella lmatch contre Ɛin Mlila, il sera décisif. Ncallah ur txeṣṣer ara la JSK, il faut vraiment ad terbeḥ, parce que mulac, ça risque de provoquer une crise nniḍen, ur fehmen ara mliḥ les supporters amek ara qablen tamsalt. Donc, akkagi ad d-ifk Rebbi ṣṣlaḥ, ncallah ad terbeḥ JSK contre Ɛin Mlila. Wa ciṭuḥ ciṭuḥ ad uɣal la JSK ɣer le projet-ines i d-yewwi Crif Mellal d lɛali, le centre de formation, ma yella Mass Rebrab neɣ takebbanit-ines ur tessaweḍ ara ad texdem ayakini, s'il faut chercher d'autres partenaires ara ixedmen le centre-agi, il faut passer à ça, ilaq ad tqelleb la JSK ɣef wayakini, ma yella ça ne marche pas de Cevital neɣ ur ẓriɣ anta ccarika i yedésigné Mass Rebrab bac ad texdem ayakini. U ad ikemmel le projet n Crif Mellal d lɛali, yebna ɣef akken t-id-yewwi abrid amezwaru, tura ur ẓriɣ ma ibeddel-it akken nniḍen, mais akken t-id-yewwi, akken t-id-yessefhem abrid amezwaru, centre de formation, centre d'affaires, les relations avec des équipes françaises, étrangères, et cetera. Anda valoriser le produit, anda de former les jeunes, et cetera. Aṭas n leḥwayeǧ, le projet-agi, il est séduisant, ilaq ad ikemmel. Xas akken yebɣu yili lḥal, ilaq ad ikemmel. U d ayen nettmenni, nettmenni lxir i la JSK, am nekni, am kunwi, ladɣa wid i d-yekkan yid-neɣ, wen-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Xas tella la concurrence, atan Crif Mellal mazal-it ihedder di Berbère Télévision. Ad s-iniɣ ad iɛin Rebbi, ncallah kan ad tesmeḥseḍ d acu i d-qqaren les supporters, ad tesluḍ, ad twaliḍ la vidéo-yakini mbeɛd, ad twaliḍ, llan wid i k-id-kritikin qessiḥit cwiya, llan wid mazal ṭṭfen deg-k. Donc, il faut pas les décevoir les deux. C'est le public, la JSK, il est unique, il est uni. Voilà. Il faut l'unir, yeɛni. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka di tedwilt nniḍen ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. U tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ malgré cette concurrence n Berbère Télévision, ttsellimeɣ fell-asen, xedmeɣ yiwen n lweqt d Berbère Télévision, j'ai collaboré à un certain moment. Donc ça fait plaisir de voir, il y a une jeunesse, tuqem-d xas akkenni, ad t-id-iniɣ, Lunis Temzi, il manque cwiya, ncallah, ur ẓriɣ ara, ncallah ad yaf tagnit, isi ad d-yuɣal. Ḥemmlen-t quand même le public, Lunis Temzi, yexdem aḥric meqqren di Berbère Télévision, acḥal aya ur t-nettwali ara, ur neẓri acuɣef, ncallah ad d-yuɣal, voilà. Lmuhim, nettsellim fell-as, nettsellim ɣef Berbère Télévision merra, anda ass-akini akka Crif Mellal yettawi-d awal dinna. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.